O le a taoto ia faamaene o tai loloto ou sa ma ou paia ma ou faiga Samoa. E i ai le talitonuga ua aumaia foi lenei laolao lelei tatou te toe fetapai ai, tatou te toe fetepaai ai ma tatou toe fevaaiai i lana taitaiga, i lana leoleoga, o lana puipuiga, ia, i so o se vaega o le soifua ma le ola. Talitonu foi manatu ma lagona e le se vaega na faafuaveta ia le taitai mai o lou soifua ma lou ola. O lana tausiga agalelei faifaipea ua mafua ai. Ia, ua manatu ese foi lenei aso ma lenei lea ua matou i tulaga o le afiafi. Matou tea mai ma le tulaga o le aoauli i le maualuga ai o le mata o le la. Ia lea ua taitai mai lo matou ola ina ua sauni ia le paneta a le tamaloa e goto ifo. Ia, pe faasolo foi ina lilo atu le vaai. Pe a tatou taumafai e mataitu le faagasologa o lana fuafuaga, o ana galuega mamana, ioe, i lea aso ma lea aso. Ia, ua fou foi le faalogona. O lenei aso e le feagai ma le tagata lava ia ma lana sailiga. O le tagata lava ia ma lavasiga feagai ma aso taitasi o le vaiaso. Lea ua matou toe taunuu mai i le aso lua o le vaiaso, ia, or the second of the month. Le aso lua o le faitauga faafuainumera o le kalena, a o le aso lua, Tuesday of the week. Ia i matou lea ina matou i nei i California. Ou te manatu o lea ua aso tolu o le aso lulu. O ngā totonu a le mu o le uluai vaiaso, ia o le masina lona ono. Ua tatou tuvae ai ma tatou toai taunuu mai i le ogatotonu a le mu o lenei tausaga i lona masina o Iuni. E matautia le vave. E matautia le faateleteleai o le taimi ma le faitauina. Ia, po o le a lava le tatou te faitauga tatou te faitauina ai, tatou te faafetai i le Atua, pe faatelevave, pe faateleai, pe faateletelegese, pe faifaimalie mai le faitauina o aso. A ua tatou matauina le faasoasoa aao lelei, lima lelei o lo tatou Atua, na te faatofusia ai oe ma au ma tatou uma. A o faapea ona o tatou tufi taufao i so o se vaega o ana faamanuiaga i lou soifua ma lou ola. Ia, a tatou faitau foi i le atunuu, o ana upu, o ana tala, o ana pese, o ana mafaufauga, o ana, a le tagata Samoa lava ia. Ia pei e faapena lava. Ioe, so o se mea e amatamea, e amatamea lava ia te oe. A oo foi ina tau faaiuiu ma e pepese foi ma vivii ia te oe ua maea. Ia ma taumafai e taumulimuli se upu ma se tala i au afioga. O a mea ua mafai ona matou faia ma faatino ma ua tupu ma vaai atu i lona fua lelei mai, ona faapea foi lea o tala. Ioe, ia aua ne i ia te i matou. O matou lava o auauna le aoga. Ioe, pei o upu ia matou te sii mai i au afioga. Aisea? Upu ola, o upu e i ai le ola. E tomanatu i ai le tagata soifua ma le tagata ola, ma manatua ai taimi ia o lo matou ola. Pe te mau tofi, pe leai ni tofi, pe taualoa, pe le taua loa. O le auga o aute, o le ola lenei te soifua ma ou ola ai. Tatou te ola ma le mautinoa e i ai le ola sili atu i tua atu o le olaga lenei te soifua ma ou ola ai. A o le a le mea tatou te tulimatai? O lo tatou faitauina ma lo tatou vaai ma le alofa ma lo tatou silasila totoa oe. Ou te tilotilo ma le totoa au i lau savaliga o le tatou folauga i le ola nei. Le lea e le mafai lava ona tatou ese ma le agaga faafetai i le Atua ina ua laugatasia i tatou i lona agalelei ma lana tausiga le mavae ia te oe ma au i taimi uma o le soifua ma le ola. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai, au galuega e lelei, matou te ofo ai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, auā lou malofi lemu, ua faatuina mai. Le tupu o le au paia e, le tupu e ola ai, e tonu ma ua mausali, o au mea na e fai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, auā lou malofi lemu, ua faatuina mai. O ai se na te le matau i lou matautia, o lou suafa le Alii e, o ai se le vivii, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, auā lou malofi lemu, ua faatuina mai. Ua faafetai alofa malie pule. Faafetai i lou agalelei tausi ai lo matou ola. Aulia ma le manuia lenei aso fou e faaopoopo i le faitauina o aso o lo matou ola. Vivii fai ae o matou loto Tamai, pe a manatu i lou le tuulafoai o i matou, mai ai le taeao, mai ai lena vaiaso e oo mai i lenei aso. Lo matou taoto ifo i le po e taooto e momoe ma malolo, alafai mai le taeao i fanuga lelei mai ia te oe, feagai feau ma galuega o a matou fanau, i le o atu ma le foi mai i faleaoga, a o tapena ai mo le faaiuga ma le faaiuina o lenei tausaga faaleaoaoga. Tapena aiga o aoga i faauuina o fanau. Faafetai i avanoa ua o matou maua, o avanoa ua e folasia mai i o matou luma, ina ia mafai ona o matou ola fiafia ma o matou sapi i ou manuia i aso uma o le soifua ma le ola. O le tatalo Tama e faafetai, faafetai i mea uma lava. O lenei aso ua faaopoopo i aso o lo matou ola, o lau tausiga i le tino e ala i meaai o le vaiinu, a o le ea fou manavaina i aso uma. O vaega o lo matou ola e fiafia i ai ua e faataunuuina. Ia, o le tatalo Tama e valaau i lou Agaga Paia, afio maia, tautoalua le au tautua ma le auaunaga o lenei aso, a ua uma ma iu ai feau ua mafai ona faatinoina, maua sou viiga, ia aua lava o matou tagata. Ui magalo mea uma, faamagalo o matou sese ma faaletonu Tama e, i le toto paia a le taulaga e tasi ae afe na e tapena i le va o le lagi ma le lalolagi, i lou toto na faamaligiina ma lou tino na faamomomoina, ona o i matou le fanau agasala. Faamagalo i matou uma Tama e i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Faaaliga e 15, a o lona fuaiupu e 5, 15, o le X ma le V, 15. A o lona fuaiupu e 4, ina lea e fafatu mai ai e le fatupese ia le pese lea. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. O au galuega e lelei matou te ofo ai. Ioe. Le Alii e, o ai se le mata'u ia te oe ma vivii atu i lou suafa? Ia, o afioga a le Atua i le Tusi o Faaaliga, 15, a o lona fuaiupu e 4, mo sou avanoa faitau. Ioe, e pese ai ma le agaga fiafia le olioli le tagata. Ioe. Na te faamatalatala ai le alofa ma le paia silisili ese o le suafa. Ioe. Ia, ou te manatu foi o le feau foi lena mo i tatou uma i lenei aso. Tele mea sa feagai ma oe, tele mea sa feagai ma au. Tofu le tagata ma lana e saili. Lea ua e i le ogatotonu le faatoa aso lua o le vaiaso. aso 2 o le masina, o le aso 2 foi o le vaiaso, Monday, Tuesday, aso Gafua, aso 2, lea la i ai le aso ia matou. Ia, o se taimi lava tatou te pepese ai, e taua lo tatou pepese ma faafetai ma vivii i lo tatou Atua, o le Alii o le Atua, le faia mea e mafai ona e faia. O ana galuega e lelei, o ana galuega, o ana galuega mamana, matou te ofo ai. Ia, upu o le pese, e faamanatu ai ia te oe ma au le taua o le soifua vivii o le tagata ma faapea ane i le Atua i le agaga faafetai ma lana tausi i so o se mea, i so o se vaega o le soifua ma le ola. Manatu e faapena le tatou tautua foi ma le auaunaga Samoa o lenei aso. E te iloa, tau ese lava o ta lagona i lenei aso. Ioe, ua na ou matamata nanei le closing ina ua close aloaia ia le faamoemoe o le tatou atunuu i le faamanatuina o lona 64 tausaga talu ona tutoatasi. Pei ona ou fai atu, e ala ona tele lou mafaufau i le mea lea, leaga o lau tupulaga tonu lava le mea lea, le tutoatasi o Samoa. Ou te matua ai i masina. Tusa na ou fanau i le 61 i le 11 ia Iulai, Iulai, Aokuso, Setema, Oketopa, Novema, uma le 61, ae 62 loa tutoatasi Samoa. Ioe, tusa la i le masina o Iuni, 6, tusa la tausaga atoa pe a faitau i ona numera foi i ona masina. Masina na ou fanau ia Iulai 61, faitau masina atu ai toa tutoatasi Samoa i le isi 6 masina, 11 months ou te matua ai. Ia, yes, the same, o le generation la matou, lea na tutoatasi ai le atunuu. Pe tasi na mea e taua i lou mafaufau. Ma ou faapea, o lona uiga e 11 ae ou masina talu ona ou fanau mai le lalolagi. Ae agalelei loa le Atua ia Samoa ma lona Malo tutoatasi. 11 months before, a o le tutoatasi Samoa. Te pei na o le mea na na ou matamata ananei ina ua tapena ia le fai ia toe faaaloaloga a le Malo ia foi i ana Malo valaaulia. To me, it was a very emotional closing. Le faaiuina ma le tapuniga o le faamoemoe i le vaiaso atu i aso e 6. Aua foi e mui na o le 3 lava vaiaso nei vaiaso, ae na amata mai ai tapenaga i taaloga. Le aso Faraile o le vaiaso na tea nei. Aso Faraile, aso Toonai, aso Sa, aso Gafua, aso Lua. Today, lea faatoa tapunia, na faatoa tapunia aloaia i le aso. Te ua ou matamata atu a o tapena faaaloaloga, toe faaaloaloga. Ioe. Like I said, it was a very emotional closing. Na o au, ou te le faitauina ai oe, ou te le iloa ia te oe po o le a lau vaavaai. A ua ou tilotilo i ai ma ou matamata. Talofa e sole i le atunuu. Ia, o Malo valaaulia, o le Palemia, o le Tupu Tonga po o le Palemia o Tonga? Palemia o Tonga, ma lana masiofo. Ia, o le Taitaifono o le Speaker o le Malo Fiti, Taitai o le Malo Tokelau, o le Minisita, ou te iloa pe ia Vaovasa Manaia, le Minisita o le Vai i Fafo o Niu Sila, pe na vave alu, pe na i ai ananei, leaga e faigata, e fai e laiti ia taimi e ave i o i le ia o mo mea o amepasa, o konesula o Malo eseese o lo o totonu o le tatou atunuu, aemaise lava o Tutuila ma Manua. Ioe. Uma lelei ia tapenaga o le fua, ia a o faapea lava ona i ai ia nai o i ai ia nai tagata ia i totonu o le tatou atunuu i aso ia o le tapenaga. Ua maualuga faaaloaloga. E ese le mea o le matagofie o le mea o le faitofa. Ioe. E sao, o le tupu o Tonga po o le na alu atu i Samoa po o le Palemia o Tonga. Si faasao mai au e sisi. The Prime Minister po o le King of Tonga. Le nai faamolemole se i se pi uma le Prime Minister. E sao. Se i toe aumai se si i faamolemole. Te ua sese atu ia le tatou tautua. Ae pe Palemia foi pe tupu na faapitoa i ai le faafetai a le afioga a le alii Palemia. E le gata o le afio atu i Samoa, ae na avatu foi o lana faailipu ia na, lena o le tupu o Tonga, lea foi fai mai nisi o le Palemia. E pei ona ou fai atu, pe pau ia te au o tupu po o le a, a o le vaai maualuga a le atunuu. Pau la lea o se taitai o Tonga ua alu atu faapitoa ma avatu lana faaili. Faaili the brass band. Faaili ioe, faaili a leoleo. E le o le full brass band a Tonga, leaga ana avatu, tasi lea atunuu e lelei tele le latou faaili Tonga, le faaili pu a Tonga. Feagai ma faaili uma o le lalolagi. Tasi lea atunuu o Tonga, faaili a le tupu o Tonga. Ioe. Ia, o le tasi lena mea tatou te iloa ai le fesootaiga taitai o le Pasefika. Ia, o lena, le fai mai nisi o le na o atu faatasi ai le tupu ma le masiofo, ia. E pei ona ou fai atu Samoa ina ne i sasi lau talanoa atu. Ae pei ona ou fai atu, pe na i ai uma, pe na o le tupu ma lona masiofo, pe na o le Palemia foi. O le tumutumuga o mea ia, o le mafai ona me o le amanaia. Le amanaia o le mea sili lea ona maualuga i le vaai. I le amanaia e taitai o ia atunuu, o le valaaulia a lo tatou. Ua le gata ina ua o atu na o latou ma latou masiofo, a ua avatu ua nei, ioe. Ia, ou te le iloa le tulaga o le pasese, ia pe na totogi atu e latou, pe le mea mulimuli lena se i o tatou mulimuli. Ae ou te talitonu na totogi lava leaga e faapena lava, e totogi mai ia Tonga ia latou. Ae se i tatou iloa mulimuli pe a toe aumai ni lipoti leaga e le mafai ona tuuaunoaina e le faigamalo i le faamaninoina, ia po o le transparency, transparency, ia po o le accountable o mea uma lava na faaalu i totonu o le faamoemoe lea. O le ua ou matamata ou matamata ananei, ia le gata i lena, a o pese ina ua toe sau i totonu ia le tatou Faafetai Ben Faasavalu, malo le soifua. Jay Sione, o i tatou uma o mafai ona mafuta mai i lenei itula o le tatua ma le auaunaga Tunu Mafono e Ela Matai Rata paaga masani a le tatou polokalame o Vaea Setu. Ioe, o ia sao la, lea la ua ou mautinoa. Sa, faafetai Vaea, sa, O lea ua mautinoa o le tupu o Toga ia na malaga faapitoa atu i le graduation a le University o le Pasefika i Saute i Alafua, sa. Ia, te le iloa la pe na, maybe they were staying behind after the graduation. Ia, is mo le talosia na nofo ai sa. Sa la lea ua ou mautinoa, lea ua ou mautinoa na o atu le tupu a Toga ona o le faamoemoe na o le faauuga a le University o le Pasefika i Saute i Alafua. Ia, malo faafetai, faatalofa atu foi ia Vaea Setu o Keni, Inosia Fatumiti Soli Tipi, malo faafetai. Faatalofa atu foi i Vai o Alae Schuster, Atonio Patrick Tupuola, ioe, o T-Dog, ioe, sele. They are the champions. Ioe, lena. Ia ma toatele o i tatou ua mafai ona feiloai mai i lenei vaega o le tatou tautua ma le auaunaga. Ia, o lena. O le ooooga o faaaloaloga, tasi lena mea e fia pai ai le tatou talanoa i lenei afiafi. Na oooo uma lava ia faaaloaloga i Malo uma. Tasi lea mea e taua ai ia le faigamalo ua tulai mai, ona e loloto le tofa, loloto lana vaai, ia manino foi Samoa, o ia mea uma, po o le a le tatou vaai i mo mea o, e le o mafai ona, lea ua uma ona taatia le budget. Le a le budget? O le Tala o le Tupe $5 miliona. E ui ona o lea ua omai nisi o polokalame latou te lagolagoina le Itu Agai, ma taumafai e talatala mai foi lo latou silafia ma lo latou iloa, ae aumai i luga o ni mafaufauga taumate, hearsay, o le amataga o le latou tala, pe afai e sao lau vaai, pe afai e sao ia le vaai atu i mea ia, pe afai e sao le tala ua aumai. O i ina e fua i ai le tatou vaai ia i latou foi, e le o se mea la tatou tetee ai, ae aoga e motivate ai tatou ina ia o tatou tutū ma o tatou vaavaai i mea sili ua faia. Taua ia upu na faaaoga e le Afioga i le alii Palemia, ioe, o le a? O lenei aso. O le toe aumai e le alii Palemia o le motto po o le theme, Samoa ua tasi mo se amataga fou. Faapipii loa lea i ai ma le tala o le lauga a Mosese, o le tā i luma o le faatonuga a le tamaitai o Nafanua i lana autau, ia tā i luma. E le o se taimi tatou te toe tā ma vaai i tua. O le move forward lava tatou. Ia tā i luma, minoi i luma. Aua ne i toe maumauina le taimi e toe vaai ai i tua. Leaga e i ai upu ma tala e fai i le mea o le tagata e toe tepa i tua. Ioe. Lena, na e te silafia e le toe tau atua ia te oe. A o le taua lena o le faamoemoe i lenei aso. Ua tamatamata, ua tafa, te le iloa po o le a le ituaiga pe ta te lagonaina, pe ta te faanoanoa ea ina ua maea ia le faamoemoe. Te le iloa pe ta te faanoanoa ea pe ta te tagi i le taimi foi lele, aisea? Ia leaga foi o tatou, tatou te alolofa moni lava i lo tatou atunuu. Ia aemaise foi ia i latou o lo o tauaveina le tulaga faale-taitai, ona e le faigofie ia le taua o lo o feagai ma latou i totonu o le tatou atunuu ma finauga o lo o faia nei. Vaai. Na ou faalogo atu na tau lava le faamoemoe i le afioga i le Taitai o le Itu Agai, fai lana faaaloaloga, o le manufata ia po o le alafa. Le alafa pei tatou te tau ai ia le se puatele. Ioe, e faamatala ai le tagata, o tagata foi e toafa latou te carry ina ia le manufata. Tofu laua ma ia tetele o latou fa, faatamalii ma Fiame. O i ina la e pine ai le tala lea e fai atu, e sese tuuaiga ia na fai e le i valaauina. Ioe. E ao pea ona tatou vaavaai i ai Samoa. E le tatau ona o tatou tuufauina ia se le mafaufau o i latou o lo o tuuaia le Malo i le le valaaulia o le Taitai o le Itu Agai. Lea la ua tau matau atu, o sana lava tala na fai. E pei ona ou fai atu i lau polokalame ananafi, o le Palemene e le tau faia ni tusi valaaulia. O outou, a lea na fai faaaloaloga, o toe faaaloaloga le aso, ma avatu uma ai faaaloaloga, e le gata o le afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ma le foi sa fai ma Palemia o le atunuu i le nofoaiga talu ai. Lea na fai uma lua faaaloaloga, meaning, na lua i ai lava mai le amataga, peitai, afai te lua le i ai, leai la e le o se faaletonu o le faigamalo. Ioe. E le o se faaletonu o se faigamalo, pe le o se valaauina. O ai e toe tau valaaulia oulua o taitai o le atunuu faatasi ma le afioga i le Palemia ma le faigamalo. You are all leaders of the nation. E le tau valaaulia oulua. Po o le mea oulua manatu e valaaulia oulua. Ina ua fai faaaloaloga o le aso, o toe faaaloaloga, o toe itula, o toe taimi o le toe aso nai Moamoa. Ea, e taofa'i ai mea uma i le vaai ma le alofa, i le vaai ma le toto'a. Aisea? O oulua e te lua saofafai faatasi ma le faigamalo i le a? I le tapenaina feagai ma malo valaaulia o atunuu uma o le Pasefika ma nisi o atunuu o Konesula o Amepasa, o lau tau fai faatasi, o outou o taitai o le atunuu. E le faatonua e le auleaga le aulelei, e le faatonua foi e le matapia le manaia. Ioe. Ae na ona o matou tuutuualalo atu, leaga e ese tala ma mea ia o lo o agai mai luga o le ea. Pei e foliga mai ua le amanaia e le faigamalo lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Leaga o tala ia a faapea, tala pei o lea ua faapea mai lau gagana ma outou e lagolagoina le ia Tuilaepa, ua le valaauina, ua le valaauliaina ia le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. A o lea la ua manino, leai, sese tala. E sese tala ina ua maua lava ia le aso ma o tatou iloa ai, leai la o lea na la aumai le lua faaaloaloga, o lona uiga sa tatau ona lua saofafai ai i ina i le closing. A faapea te lua i ai le closing po o le tapunia aloaia, o lona uiga sa tatau ona lua i ai mai lava i le amataga, e le tau valaauliaina oulua. Pe ai foi na fai atu se tala i le va nonofo lelei, ae ona ua le talia lava e oulua. O i Samoa matou te faitau atu ai i so o se Samoa e taape, ua taape i le lalolagi. E tasi lava le faitau, ua le lelei loto ma finagalo. Ioe. Na oo lava le faafetai i le Afioga i le Palemia, na ia faafetaia ai le tupu o Tonga, le Palemia o Tonga o Masiofo, o le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o le Malo o Fiti, faapena foi le Taitai o le Malo o Toelau, ia, aemaise lava o uso, o tuafafine mai le motu i Sasae, Faigamalo a Tutuila ma Manua, faaaaogagase ai lava nai toeaiina, le Lutena Kovana, o le Fofoga Fetalai, o le Peresetene o le Maota Maualuga, Maota o Senate. E i ai lava mai le amataga o le valaaulia seia oo lava i le toe aso. O le taimi na mamalu ia i lata ita, ou te momoli le agaga faafetai, e le gata i le Komiti Faafoe, o le Afioga i le Taitaifono o le Komiti, le Afioga i le Palemia, o le mamalu o le Kapeneta ma le Malo. Ese le well prepared o le faamoemoe. O i Samoa tatou te vaai, a vaai i le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, o se faigamalo e mausali mafaufauga e tapena ai mea. E manino ma atamai le faatatau. Ioe. Mai ai le amataga seia oo lava i le aso. Afai o i ai ni mea o lape, afai o i ai ni sasi, ia, na tatou iloa loa lea o le natura o mea o le soifuaga lea ou te talanoa soo atu ai. E leai se isi o tatou e atoatoa, a o le tapenaga atoa ia te au, 100%. 100%. Faafetai ai le loto ma le ma fiafia fai ai i le agaga e mafai o manino lelei atu lau talanoa, e le fai mai nisi o e le o manino atu lau faamolemole, o manino lelei atu. O manino lelei atu faamolemole lava. I se mea o faaletonu, o lelei le tatou. Faamolemole, o faaleo lelei atu le tatou sound, faailoa mai faamolemole. O lo lelei. Okay. Faafetai. Ia, lelei, faamolemole siaki ae le tatou devices, faamolemole. Pe a faapea leaga la e i ai tagata lea na faapea e le o manino atu, e le o lagona lelei atu. Ia, faafetai o lena ua manino mai lena vaega. Faafetai faaiu uma le Afioga i le Palemia, faa-Samoa, faa-Peretania, kava uma lava ia vaega uma o le valaaulia o atu. Seia oo foi i totonu lava o le lotoifale o le Faapalemene, le gata ina tofutofusia ia o le aufaigaluega, taitai o Malo, ia lena ua uma, taitai o le Itu Agai, e ui lava ina le toe Palemia, e le toe i ai se SAP i totonu o le Palemene, a o lea na tatou vaai na pai ai i faaaloaloga. O le maualuga lena o le tofa faale-Atua o lo o i le tatou faigamalo. Ioe. Aua a na faapea tatou te faitau lautele, o tatou o le Palemene. A o lea lava e taumafai ia oo le tulaga o upu masani a le tatou atunuu, e tatau le faaaloalo i le tatau i ai le faaaloalo. Ioe. Taua tele. Taua tele. Ioe. Le isi vaega taua, ina ua apaapa le Afioga i le Palemia ma taua ai tatou nei fafo, lea tatou te taua o le diaspora po o le diaspora. E taua ia laga e pei o lea tatou te gagana ia i le upu lea o le diaspora. O le diaspora e sau i totonu o le vaai faale le gagana Latina, le gagana le Greek, gagana Kuliki, e sau le upu to scatter, faataapeape, to disperse. A o lona original tau te vaavaai ai, e pei e afua mai i luga o le tulaga i le vaega o le vaega agriculture, i le vaai faatagata faatoaga. How to scatter, to sow the seeds. Ioe, how to sow. Le sau foi lele o le mea e te lulu e te selesele. O i ina o le vaaiga lena faanuu totonu o le sasae tutotonu. E sau ai le upu lea, o lea, diaspora. Tagata faataapeape ina ua tuu mai i le vaaiga lata mai ma le toe faamatala o le vaai a le Tusi Paia i le taimi na alu ai le tafiaga. Ioe, o le taimi o le exile, ina ua aveese atu tagata. O i ina tonu lava e afua mai ai ma le vaai lautele i le upu lea, o le to scatter, to disperse, faataapeape. E moi lava la e le i oo tatou i le ituaiga situation, ae o tatou na ala na tatou tuua o tatou laufanua. O le faamoemoe na tatou tuua ai laufanua. We left Samoa without knowing e i ai se sao o i tatou i le atinae for our nation's development. Na tatou o ese mai lava o nisi o i tatou o le second generation nei mo latou. O latou matua na pioneer ina lo latou o ese mai ma Samoa, na latou o atu i fafo. We were all, we became a blue collars. Tagata e le seasea ai tagata o atu faigaluega ofisa. Tatou matua na asaina le gasu o le mea lea o le migrate ese mai ma Samoa. O isi matua e omai Samoa o la e faigaluega ofisa. Na tau mai loa i fafo, aemaise la Amerika, e le tutusa le system aoaoina o Amerika ma Samoa. A faapea e te sau mai i Samoa o la e te faigaluega ofisa, te le sau la i le atunuu nei e faamoemoe e te, ioe, i le amataga. Leaga e ese, e ese foi le system. E te sau lava po o le a le warehouse, saluatota, well, you got to do it. Otherwise, e leai se mafuaaga na ala ai ona e sau i le atunuu nei. Pe a sau te faatalitali e maua sau galuega, lea faatoa tau maua i le taimi lenei. A o le omaiga o tatou matua na asaina le gasu, lea ua aeae ai le tupulaga i nei ona po, e le faigofie. Tailua galuega, taitolu. Faapena foi ia outou i Niu Sila ma Ausetalia. Afai la ua faafetaia e le Afioga i le Alii Palemia le diaspora, tatou manatu laia lea i le mea lea. O le diaspora e amata mai totonu, e faamatala ai le nuu o le Atua ma le upu ma le gagana. O le diaspora e pei sau faapena o upu na e derived mai ai le upu lea. O lea, to scatter or to disperse. Faataapeapeina, faamatala ai ia le aveesea e le Atua o lona nuu. Ioe. O, ioe, se i tau fai se faleaoga mo outou. Ioe. E taua nai mea ia tatou te vaavaai foi, leaga o lea na o tatou pepese, pepese i le upu o le diaspora, po o le diaspora. E aunoa ma le tatou, e tatau ona tatou malamalama i mea e sau ai upu nei, ma mea e afua mai ai upu nei. Ma le faata, o le nuu ala ia o le Atua na ave faatagata o taua. Na scatter, na ave faa... A o tatou Samoa, we decided our decision making. E le i avea faatagata o taua i tatou. We decided to leave Samoa. But guess what? Leai e ma se isi na mafaufau e alu a mea e alu saili manuia mo Samoa atoa. No. Tailo ia oe. Ioe, leaga foi e le i pai le tatou mafaufau le mea o le taamiloga o le tamaoaiga. E tasi lava le mafaufau o le tagata lava ia individually, na o ia e alu saili manuia. E alu e ave lana fanau e faaaooga. E tilotilo ifo lava le tagata ia te ia without knowing. O lou ave o lau fanau ma e alu te sue galuega i fafo. E le mafai na galo ia te oe lou atunuu ma lou aiga faamuli mai. E tua mai ia te oe lou aiga i Samoa. E valaau mai ia te oe i faalavelave. E valaau mai ia te au ma oe ma tatou uma. So, lea la tatou te, ana le vevesi nei foi mea ia i le Malo, e le manino le toatele o tagata. E le faamanatua foi le upu lea o le foi le tau o le tupe maua, tatou tupe lafo le ave ai. Le foi le tau o le upu. Ioe. Foi le Ioe, se i aumaiga se isi tatou i luga le upu lea. Tatou o mai a remittance, right? So, afai o e faalogologo mai i lau polokalame i le aso lenei, afai na e mafaufau ae na e sau i fafo e, ia manuia Samoa ia te oe, o lea ou te fai atu ia te oe, sese lou manatu. Ou te le fai atu i te pepelo, ae ou te fai atu e sese lou manatu na e sau i te saili manuia mo Samoa. Po o Tutuila Manua, leai. Na tatou omai uma i fafo for our own benefits, our own good. E sao. E sao. Peitai o le taua lea ina ua i ai vesiga i totonu o Malo me lea faatoa manino ai ma malamalama. Faatoa toe onoono i luga le upu lea, faatoa onoono i luga le upu lea o remittance. Ina ua i ai le le foi le va lea i vaega e lua. Tatou te le i masani ai i le faamatala atu e tagata sa saofafai i luga, lou sao oe le diaspora. They never. Latou te le i faamatalaina talu mai na nofo Tuilaepa i lana nofoaiga. He never explained. We never heard. E, well, o le upu ai remittance, o le upu whatever. But they never acknowledge that word remittance. They never, never did. Faatoa acknowledge nei lava. Ina ua malaga'i i luga mea. Ina ua taumafai le isi pito e faamalamalama mea natia. Ia lea la ua fai atu. A faapea na e sau ae sau nei e talanoa mai ia te au, o au na ou alu ese ma le 1980, early 80s. Na ou alu ma lou faamoemoe ia manuia lou atunuu lou alu ese atu. It's wrong. E sese. E tasi lava le leo na tatou faalogo, tatou te o tatou te saili manuia, le tagata ma lana e saili. Na muamua vaai ifo le tagata ia te ia, o lona toalua ma lana fanau. O isi e muamua mai fafo, ae faatoa aumai mulimuli lona toalua ma lana fanau. O isi na fai faatasi lava pepa malaga. O le a le faamoemoe? O le upu lea tatou te faalogoina. Ea, se i ma o e ave le ma fanau e faaaooga. Ioe. Se i ma o e ave le ma fanau e faaaooga. E sao pe sese? Ia o lena. Ae ina ua tulai mai le malamalama ma tulai mai i tasi, tasi le mea taua ai lea tatou te faapea ua feainai le atunuu. E le tutupu fua mea faapena. So se mea, everything has a reason. Ioe. So se mea e i ai lona mafuaaga. A foi lea ou te fai atu, e fou ina ua tulai mai le FAST ma le a foi, ma le HRPP, faatoa i lae loa i luga mea ia. Mo mea o tupe reserve. Tupe reserve, faatoa tatou vaai, faatoa tatou vaai foi ua tilotilo ma tatou iloa uma e Samoa le mea tau o le GDP. O le tamaoaiga. Faatoa tatou tilotilo le upu remittance. Ia po o tupe faamomoli, tupe a tagata ia e lafo i totonu. O nei mea uma, na natia i lalo o i latou na muamua. Ana le vesia nei tulaga ia, e le malaga ai luga nei mau mea. E le aoaoina tatou, what is GDP? It's all about. What is remittance? Mea uma ia. Le a lea mea kau o le reserve, finance reserve, le a le, le a lea mea tau o le tamaoaiga. Faatoa malamalama le toatele o tatou i mea uma ia ina ua pau le HRPP. E le sese lau tala le fai atu. A faafogafoga mai foi latou e i lau talanoa, lau talanoa. E le sese mea lau talanoa atu. Toatele a outou ia faalogologo mai i le polokalame i le taimi nei, faatoa malamalama i mea ia. Ina ua toilalo le HRPP. Na tatou omai faanenefu ai faapea. Na tatou omai pogisa ia faapea. Ioe. You go. Ioe. Foreign reserve. Na tatou omai faanenefu ai ia faapea Samoa, e le sese lau tala le fai atu. Ioe. Tatou omai tatou te le i, le a le mea tau o le tamaoaiga o Samoa. Le a le mea tau o le alu i luga o le tamaoaiga e alu i lalo aitalafu. O a ituaiga mea. Ioe. Peitai, ua o ua talafeauga, ua talafeauga le meaalofa a le Atua i atunuu tetele nei, i le mea o le social media, ua avatu ai ia laugatasia ai tagata uma, ia malamalama ai tagata uma, aua ne i faalago, aua vaavaai mai le Atua, take advantage i latou ua fai ma taitai o lea Malo ma lea Malo. Latou te natia mea i mata o le lautelega o le atunuu. Ua nei, ia lea ua. Everything has come to the light. Ia oo mai uma mea i le malamalama. A outou tilotilo la nei le closing lea na fai ana nei. Pei ona fai atu. Taoto le budget o le faamoemoe lea, o aso ia e ono. O le a le budget? 6 miliona. Talu ona faavae mai Samoa, o le faatoa vaai lea i se tatou omai foi ia le taimi o sisigafua talu ai, na e faalogologo ua aumai i lumamea se budget, o le se tupe faaalu a le atunuu o le a faaalu i le fua i lea tausaga ma lea tausaga. Na e faafofoga tatou faalogo i ni mea faapena. Tailo ia au, never, I never did. I never heard about any plans. Ituaiga tulaga faapena. Ioe. Taua lena. Ina ua pai le alii Palemia i le diaspora, ua atoa ai le vaai a le Malo. So o se tagata la le o e le i fafo, te nofo ese mai ma Samoa, fiafia. Faafetai i le Atua. Acknowledge mai oe. Ua amanaia mai tatou. Aisea? O lea faatoa aliae mea nei i luga, ina ua toilalo le HRPP na latou tanumia mea uma nei. Lea foi la ua fai le mea sili i le faigamalo mo ona tagata. O le 6 miliona e le o se mea e faia ina ia na fai e le Malo mo ona tagata. Tagata o ai? Tagata o le Malo Samoa. O le E i ai le polokalame a le alii o Suafa ia Sioeli, lena na fai mai ananafi ia te au, Sioeli challenged le faigamalo ma lana polokalame o le Sisigafo. Na ia aumaia taumate ai le tupe, fai mai o le mea na ou faalogo i ai, na ou faalogo i ai, faalogo ai i faiga o tala ma upu. O le tala na ou faalogo i ai, e 30,000 e tō mai i le fono faavae, ae 51 fono faavae, e 30,000 e aumai le fono. Ona follow lea o le alii ma calculate i lona lava taumate, leai se mea o sure. Ioe. Na nofo lea o le alii ma aumai, afai la e 30,000 e aumai i le fono faavae toatasi, na ia faitau lava le spare ma le tasi po o le lua, 1.5 millions. E aumai lana ma lana fesili, o le fesili, o fea o alu i nei tupe? E le o mafai na, e le o, ai e galo i le alii. O le total budget lea na aumai, e 5 miliona. Afai la o lea e aumai totonu o fono faavae, o lea na tatou vaai, mea na e taua ai na ou pese atu ananafi i le taua Samoa o lo o vaai i mea ia o taalolo na fai. Lea foi la ou toe faamanino atu. Ioe, o taalolo ia na fai, e le i sau i luga e tofu mai le... I lau la tilotilo, vaega ia 51, mea na ala ai ona ave e le Malo, ta lava tuu lava e le Malo, foi le itumalo i lona malaefono. Na le faitauina ai loa laia lea i le 51 constituencies, ae faitau i lalo o malaefono, mea tau o malaefono. Le lau faaaogaina pea lou itumalo ma le matou malaefono. Matou malaefono i Faasaleleaga, mai ai Tafua e tau i Puapua. Ia pe aumai ai i Faasaleleaga 1, 2, 3, 4, 5. Pei o le vaevaega fou lea lea na vaevae i le taimi o Tuilaepa. I le 5 lea o Faasaleleaga, lau le talanoa isi, o le malaefono o le 5 lea, o Fuifatu. Na ne i sese la le susuga i le alii lea. A faapea, leaga e fua lau fai atu, o le tupe lea na faaaoga mai e vaega ia, o itumalo e 5, e le o faapea na 30,000 mai Faasaleleaga 1, 2, 3, 4, 5. O tupe na latou faaaogaina e fai ai e latou ia toga ma leai. O lona uiga, a faapea, for example, a faapea 20 i nuu i mea ia e 5, lona uiga e vaevae i 5 e maua ai le 20,000. E manino, leaga o pei o le faiga lena a tatou, a toe foi e te faalogologo ma e matamata, e le i aumaia i luga i se 20,000 per district. Le faapena le fetuunai a le tagata atamai, tagata poto aoaoina lelei. Mea la le laga ai le tatou omai pulu salalau le talanoa, ma taumatemate, mea lea ou te fai atu mo le alu sauea. Eventually, e once a te alu ese ai te le toe nofo i totonu o le o le faigamalo, e te pogisa atoa i le mea tau tupe. E te le malamalama i le mea o le foreign reserve. E te le malamalama i le mea o le remittance, unless e tufa atu le tala o le tupe. But the whole time when you are sitting in there, e te alu sauea, e taumatemate, te i vagana ua tufa atu le tala o le tupe tou te talanoa i ai. A le mea la lea e le maua. O le omai o tagata nei challenge le Malo i mea o mafaufauga le mautinoa. Mafaufauga taumate, leai se moni, leai se taua, leai se sao o i ai. Ioe. Lea o lau fai atu la i lea foi uso ma lea tamalii. Toe silasila totoa i au lafoga, leaga o le mea lena e tau o lou taufaaleaga i le Malo. Ioe. Na e te le o manino, te le o iloa. Lea ua e sau fai mai ua e faalogo e 30,000 mai i le itumalo e tasi. A lea ua ou fai atu, leai. O Malaefono na vaevae ai, e 6 Malaefono mai, mai ia matou i Savaii. Muamua, o matou i Faasaleleaga, Fuifatu, o le Vaituutuu i Gagaemauga, o ai foi le isi Malaefono lena i Finao i Gagaifomauga, Tia ma Tia Ituau, Vaisigano, Asau tau Falealupo, Faletoi, Salega ma Satupaitea. Ia, ma le Palauli le Falefa o Vailoa, e 6. E 6 Malaefono. A faapea la e 20,000 pe 30,000 lena avatu, pau lava ia o Malaefono. Ioe, lea na tatou faai ananafi i taalolo ia. Tao i le 20,000, 20,000 ia Vailoa, 20,000 Faletoi, 20,000 ia Tia ma Tia ma Ituau, 20,000 Finao, 20,000 le Vaituutuu, 20,000 fia la, 2, 4, 6, 8, 10, 10,000. Ioe. Na ou toe fai atu foi lea ia te oe, ia te outou Samoa, o ananafi, a faapea o lea ua faitau ai foi e lea alii i lana taumatemate, e 2 miliona le tau o le, 2,000 le tau o le ie tele foi lele. O lau fesili ia te oe, e o atu papalagi e faatau ie toga a le tatou atunuu? Se i tali mai se isi i lau fesili. E o atu Fiti e faatau ni a latou tupe ie tetele ia a le tatou atunuu? Are they? E o atu Amerika e faatau ia mea patino ma mea totino ia le tatou? Leai. E toe faatau lava e tatou. A le fetagofi atu la o tatou tagata e faatau, ia o lena. A ia outou malilie, na ioe ia le majority o Samoa e omai le Malo latou te lufilufilima lelei le tamaoaiga o Samoa. Ioe. Na ioe Samoa i se faigamalo e tulai mai i latou e i ai le tofa faale-Atua, latou te lufilufia lima lelei tamaoaiga o le atunuu. Afai la o le budget lea ua fai mo le mea lea, ioe, e vaivai le mafaufau na alii Sioeli ma oe Tuilaepa ma oe pe a outou manatu tou te toe omai, tou te toe taumafai e itemize mai mea uma ia. A ia outou iloa, o le faitauina uma i totonu o le paketi lea ua avatu e $5 miliona. So po o fea lava mea tou te vaai ai, o le lena, o le paketi lena. Ioe. Ae ala ona ou toe foi atu ia te oe Samoa, i lau faafofoga, e sese i sini, ma ou te le iloa ia Sioeli pe malamalama. A faapea la e se isi e fai ia Sioeli, se faalogologo mai ia te au. Sau faalogologo lelei mai ma fai atu sona faleaoga. Ioe. Leaga o lea ua tuuaia e 51 constituencies ia po o mo mea o itumalo. Na fai mai loa laia lea, ua faalogo i le tala e 30,000 mai i le itumalo e tasi e 51. A la e vaavaai totoa mai ia, e le 51 ni mea o ni taalolo ia na fai. Na vaevae uma i Malaefono, Fuifatu, Vaituutuu, Finao, Tia ma Tia Ituau, Faletoi, Vailoa, o Tumua, Leulumoega, Faletuamasaga, ioe, fea Lalogafuafua, Vaa o Fonoti, ma i le Aiga i le Tai, 5, 11. Ioe, o Malaefono na o le atunuu. Mai le mamao o le vaai e le Afioga i le Taitaifono ma le faatinoina o mea ia. A na tatou o nei la e faatino uma i itumalo, e uma le vaiaso lenei o faasolo taalolo. Ae fua la lau tala i foai a i latou nei a taalolo ina o atu, fia 12. 11, 12 ia Tutuila ma Manua. Pau lava lena. Fai tasi lava le aso na fai ai. Ae ana fai e tuu i itumalo taitasi, 51, Tau sao ai laia lea o Sioeli ma lana polokalame tau faaleaga. Ioe. Ae lelei na sau vai foi lea e le te i ou talanoa i mea ia, se i faamanino le vaivai lea. Se i faamalamalama le le atoatoa lea. Fai te le ou te fai atu, e fua la lau talanoa i luga o le mea o le taua o le o le o le 30,000 lea, e le i 30,000 o lona uiga, a faapea faasaleleaga matou, faasalaga muamua, faasalaga 2, 3, 4, 5, a, fia, 1, 2, 3, 4, 5, 5. A faapea la ua alu atu nei le fono faavae a i ma e fetuunai, le a le mea, how much money did you come up with one fono faavae e maua ai le 20,000 a tatou? Ia na vaevae loa laia le tupe lea, maua ai le 20,000. Ae a faapea tai e sese la ina, o i fua la i tatou mea ia na fai. E sao le tala pe leai. E taua lena, taua lena o le tatou vaavaai. Tuilaepa, Sailele, Sioeli, outou uma lena tou te tetee ia ma leitio, lelei le tou mai tou te faalogologo lelei mai. Ioe. E 13 ia Talolo, ia na, e 13 ia Tutuila, Manua. Na ou faapupula atu ananafi. O le message, the message behind the taalolo, o le toe foi Samoa i ona malaefono. Aua ne i faapu moomooina e se itumalo lana ia lava, ioe. Toe o e fono, leaga ua leva e le toe fonoa malaefono ia. O le message tele na o lea behind i mea ia o taalolo na fai. Ia uma atu le fua, a ua o toe foi itumalo i o latou malaefono. Toe fonoa malaefono taitasi, ina ia maua le fealofaniga, maua le nofo lelei, maua le malamalamaaga o itumalo uma o Samoa. O le a ese le taua o le mea lea. E kaikai oo i ai le malamalama o Limogi. E kaikai oo i ai le malamalama o Fonotoe. Tuilaepa. Ua le i uma ia. Mea na ou te fai atu ai, omai. Omai se faasasaga mai se i luai atu ia te outou. O le manu o le maua lou ola. Omai, uai mai la outou faalogo. Faafofoga lelei mai se i puai atu. Ioe. Tou te manuia ai. Ioe. E aua le alu sauea, aua le o pogisa. Tou tilotilo la outou i le loloto o le tofa ma le faautautaga a le Malo. Ioe. Ia uma atu le sisigafua lenei ma le faamanatuina o le tolu o le lua fia 64 tausaga. A ua iloa e Samoa atoa. Te iloa le lui foi lea mo Tutuila Manua. Malaefono itumalo. Le ituau malosi. O itu uma Tutuila Manua. E ao ona toe foi vaega uma malaefono o Samoa e fia. Toe fonoa malaefono uma ia. Taua. Aisea, ua leva ona tuu. Sa o lava le itumalo ia e tuliloa si a latou pausisi. E uma ane lava, e sisi lava le fua o le itumalo ia. Peitai o le faamanatu a le Malo, toe foi, toe foi e fonoa malaefono. Puleono i Salafai, Tumua e 5. Ia o le matua le ese le taua. Ese le taua. O le fono soo, fono soo, fono soo. E maua ai le maopoopoga. O le faleaoga tele lea na tapena e le faigamalo o lo o taitai ai le afioga i le Palemia. A faalogologo mai foi te, I'm pretty sure they are totally agree i le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Toe, aua tou te popole i le alu o le tupe. Pe 2,000 le tau o le ie tele, ofo ai pea, ofo ai pea ma la outou iloa, e le o atu ni papalagi e faatau ie a le atunuu. A o le a le manatu o outou? E lalaga fua, e pio tua o loo matutua i le fia tausaga o lalaga se ie, ae o atu e aumai fua. Mafaufauga na le tagata e faavalevalea le mafaufau. E toe o atu lava le Malo o Samoa e faatau ana measina. E le faatau e se palagi, e le faatau e se meauli, e le maimaua se lalolagi nei e faatau ai na mea. Ioe. Lena. E ua kou ke mai taumafai e itemize nai all those little thing. E oo lava i le tamaitiiti e le i kipia e malamalama lelei ai. Ioe. E tasi mea matutua ai isi e le i kakipia. A o le uiga o lau tala, e oo lava i tatou laiti, e oo lava i tamaiti laiti e malamalama lelei ai. A o lea tou te omai, vaai, o le mea o le tagata e fai lana taufaaleaga, a e le i tau, e le i faia le galuega taufaaleaga, fua i luma, fua i tua. Pe aafia ai oe i lau taufaaleaga i se taimi, pe leai. Ioe. Fai si taua tele ma le loloto o le mea lea ou te talanoa atu ai. Ona leila, ia, pei o lea na taualuga i faigamea a le tai. Ioe. Ia, lea la na tatou vaai ai e sao lava. E tele le vaega a le foe lea ua tatou taua o le foe sipuni. E ala ona taua o le foe sipuni ona e pei e curve le foe foi, pei e pio, pe faapea pei se sipuni lona shape. Ia lea la faatoa tatou iloa lelei lava, e sao lava, tele le vaega a le foe e fai i se auvaa. O le aso muamua o le tuugavaa, na mamao ai le mua a le vaa mai Manono, le Puiai ea po o fea, le telefoni o le Vainuu. Ioe. Mamao, matuai mamao lava le va. Te lua i le tolu fautasi. Ioe, ina ua o le i foe masani, foe Samoa, foe laupapa. O le aso, na sui ai loa i le foe sipuni, lea la ua tatou vaai ai. Sau lava mai le tu, mai le mua, mamao le va na loulou mai ai le tufa. Sili le vaa o le malu o le Malo, leoleo, tulua ia le sa mai fea foi, Toamua, Faleata, le Little Rina. Tulua lena, tutolu ai ia le sa mai ia matou i Salafai. Vaa e tasi mai le matou motu tele i Salafai, tolotolo o Tamauli. Tufa, ia, o le Kiona Sina, o le vaa, o le Apia Maroon. Pe sao ea, tufa lena. Ia, na, o le tuuga lena na leila, 45,000 le manumalo. E pei mai 50,000 tuuga o foe laupapa. Ia, a o le tulaga na ua i ai, ia, faigamea i le tai o lenei tausaga. Vaai foi na iloa loa foi ua le o atu vaa o Tutuila ma Manua. Tele foi lava tala na fai. Ioe. O le a le tou vaai Samoa? E le i avea se faasea a le Taitaifono, leai. Talia lelei e le faigamalo le le lava atu o le Malo o Tutuila. Aisea? They have priorities, especially this time of the year. I le feagai o aiga ma mea o faauuga a fanau. Talia lelei. Le a le outcome? Le a le outcome o le mea lea ua tatou vaai ai? Ioe, o lena. O le outcome lea ua tatou tilotilo i iu ma le manuia. Matagofie mea uma. E ui lava na o vaa o le tatou atunuu, fai i le lua tuuga, na. Ia le ese le, ese le prices o tuuga muamua, ese prices o tuuga lona lua. E sala i lena. Ia, ua misia foi Tutuila ia Manua. Ia. Ae pei ona fai atu, e le i faaletonu ai le tapenaga, ia pe faapea ai ua i ai ni lagona le fiafia. Leai, e le i se mea faapena. Malamalama lelei le Malo. Ae se i vagana ai tatou ia le talafo tala i luga o upega tafailagi ma luga o le social media. Ia mataga ia. Vaavaai mai nai uso ma i Sasae e faapea o fai leai. A o outou lava ia e faatupua le vesi. Outou ia. Ioe. Ui. Onosai mai. Onosai mai. Ia, sa tau send atu le tatou link. Tatou polokalame masani faatasi ma le tofa ia Muafanua Tupai, ia pe a ta le itula e 9, ia lea ua tatou noa le itula e 9, ia se i tau talitali atu ia le taimi e toai taunuu mai ai. E i ai le mataupu ogaoga sa ou fetuunai lava pe ou te talanoa i ai pe leai. Peitai, e i ai lava si mea e ta mai i lou taliga. Ua ou le vaai ai pe le fiafia pe itagia ai au e le Afioga i le Minisita ia ma le tatou faigamalo. A ua ou toe tilotilo lava i le malosiaga o le galuega faale-siufofoga o le taeao fou. Na toe tau i ai ia lau vaai i le tulaga o le tagata faufauleaga ma le faimea leaga i luga o le social media. Leai se isi o lo o toe na iloa. Ioe, ta te le iloa faamatala ia le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, o le Minisita o Tupe o le atunuu ma lona alii. E tumu i le ava, e tumu i le faaaloalo. Ioe. Ae talu talu ai, o tatou o tagata ola, o oe o le tagata soifua, o au o le tagata ola. E i ai tulaga le lelei o saunoaga a le tagata nei, e oo lava i le taitai o le atunuu, e agai i ai lana taufaaleaga. Ae oo i le po o le saofai mai luma le pito i luma ma lona faletua. O le va o tamaitai Minisita ma lona alii, leai se feau i ai a le polokalame. Ae ao lava ina ou faaleo ni lagona foi o le tatou polokalame, leaga o au le isi tagata na sau agai i ai faitioga a le tagata lea. Ioe. E ese lava le mea na avatu i ai lau comment ma lau tamai, ae faasagasaga mai le uso lea ia te au. A o le mataitu ma le matamata atu, ou te iloa foi e tatau foi ona lagona e le Afioga i le Palemia se tala e tau fai atu. Aisea? Se o lea e ese le alolofa i le faigamalo. Ae ou te manatu foi e le tatau i le tamaitai Sui Palemia po o le Minisita o Tupe a le tatou atunuu ona tuumamaina si vaisua lea. Aisea? Afai o lona afa lea, o le isi lea vaega afa o lona olaga, o lona alii, ou te manatu la e le tatau ona tuufauina. Aisea? Leaga e leai, e le faapea na ona, ua tele upu lalafo a le tagata lea. Ua tele upu lalafo a le tagata lea i luga o le social media e faaleagaina ai le Malo. Seu ae foi le vaa o le alii ia te au i le isi taimi, ioe, faaali mai foi lona malamalama. A o lea la e vaavaai atu i le nofoaga a le Malo ma tulaga e tulai mai, pei e leai se mea, pei e leai se mea o tupu. Afai o lea le galuega o lo o faia e lea tagata, taumamao ma mea ia i totonu o le lotoifale faale-Malo, leaga e le talafeagai le vaai atu a le lalolagi ma i tatou uma o e lagolagoina le Malo i se tagata na te faalataina le Malo. Aisea? O lau vaai faale-tagata soifua, e mafai ona fai i ma opu e toe tupu ai le mea na tupu muamua. Ou te faamalulu atu, ioe, e mafai ona fai le mea lea ma masae tele. A fai, ia lea la tatou te vaai atu. E i ai le sootaga o le kamupani lea na foai le latou $3 miliona i le lakapi Samoa ma le polokalame o lo o i ai foi le alii o Molioo lea, le vaega tau Western Union. E i ai le affiliation o kamupani ia. Na pule ai foi le Minisita o Tupe a o le i fai ma Minisita o le tatou Malo, e le i avea ma tagata ma faipule. So o mea uma ia, a tatou taumafai e to put together the dots. O le igoa muamua o lau polokalame, e fasa le vale ae taunuu. Ma e le mafai ona aveesea ia le vaega lea o lau polokalame. Ou te le, e le popole foi lou loto pe le fiafia mai le taitai o le atunuu ia te au. Pe le fiafia, pe le fiafia le tatou faigamalo ia te au. E ala ona ou alagaina mea ia, e alofa ia outou. Ioe. Ma e le faatoa ou faia lea o le mea lea talu mai lau polokalame. Ioe. Ua ese au lagona ina ua ou vaai atu i le lotu. Ioe. E fai mai le lotu e tatala aloaia ai ia le fua. Po le afiafi o le Aso Sa. Le gata ina saofai mai le tagata le i na te faaleagaina le Malo. Ae oso atu le polokalame a le isi toeaina ma i Petesa. Ioe. At the same time. Ioe. E le sau se isi e fasioti au pe a ou talanoa i le mea lea. Nobody. Pe feita foi le Malo ia te au, o ou tiute ia ma ou faiva. Fai mai tala a le atunuu, tala a le atunuu, o mea na tutupu, e toe tutupu foi. E aoga la le fai ma le poto mea uma. Aua ne i fai i luga o le sensitive emotion. Ioe. Ae fai i luga o le moni ma le faamaoni Samoa o lo o maimoa ma matamata. O le a le maimoaga a Samoa? Mataga ia na va, ioe, le fogavaa, le nofoaiga talu ai. E afua mai fea? E afua mai totonu. A o le a le mea lea ua tatou vaai nei i ai? O le a le mea lea ua tatou vaai nei i ai? O le saofai mai a le tagata, pei e leai, e leai se mea o tupu. Kafi o lae sole. A o le foi e ana le pele ia te ia, se i fai ane sana faaiuga. E le tatau ona e nofo i talaane o au i le mea lea. O le nature o le soifuaga ma le ola, Samoa, e leai lava se toalua, oe ma lou toalua, e leai se lua taimi paganoa e te lua nofonofo ma taotooto ma le open le talanoa i mea o le soifuaga ma le ola. Po o le a le fai mai o mea e naunau ia aua ne i iloa, e ono taimi e taotooto ai faatamaloa faafafine i luga o le moega, e mamulu uma mea uma. That's our nature. Natura lena o tatou. Ioe. A o lau vaavaai atu i le saofai mai o le tagata, e oo lava i le Palemia o le atunuu nei, e oo lava i taitai o le atunuu ma le faigamalo, oka ni upu e lalafo e le tagata lea. Ou te faamalulu atu i le afioga i le Tamaitai Sui Palemia, ae leaga e tatau ona oo atu so matou leo. Ioe. Tatau ona oo atu so matou leo. E alolofa tele i lau Afioga. Ia, tele ese atu tala o lea ua oo mai le tatou vaaga o lenei aso. Ia, ou te i ai le lagona Samoa, o lea ua taunuu mai ia le tatou paaga masani. O le uo ma le paaga ia te oe i le tatou auaunaga masani faalua i le vaiaso. Ia, manatu Muafanua o le aso lava lenei. Ia, o le tou aso, ui, o le tou aso Faraile lenei. Ia, ae manatu avatu ia lenei avanoa. E te, ia e te sau te e oo mai nei, ia, ta te talanoa i se taimi. Ae faatalanoa mai ia, faatalofa mai ia i lo tatou atunuu, manaia lo laei o lenei aso, ma le faaaloalo. Ia, faafetai Tuilaepa. Ia, faafetai foi le faafofogaaga a Samoa. O lenei aso, lenei vaiaso atoa lea na tea nei ma lenei vaiaso fou, o se vaiaso fiafia i so o se Samoa. Malie lava. Vaipanoa o le kelope o lo tatou aumau ai. Ae muamua ona faatalofa atu, ona o le faatauaina o le tatou gagana Samoa i totonu o Aotearoa. Ia avatu ai le faafetai ma le faamalo i taitai o Ekalesia uma o lo o faapea ona faanonomanu aua se manuia o tatou uma Samoa i totonu o Samoa ma fafo mai o Samoa, so o se vaega o le kelope o tatou aumau ai. Le taimi lenei, tatou te faafetai ae le alofa o le Atua i lona agalelei ona o le meaalofa taua o lea tatou te maua, o le tatou gagana ma le aganuu. Ia, so o se Samoa o e maua mai le auaunaga lenei, nei aoauli, nei afiafi, ia faamalo, malo fai o le faiva, malo le tautua, o le a lava lau tautua i lou aiga, o lou nuu, ekalesia, ia faapea si o tatou faigamalo. Alo maia o le a faapea, ia ua fai si umi o vā le fogavaa o le tatou polokalame, ia a o lea o le a tatou toe faatasi, ia faapea foi ona tatou toe talatalanoa ma tatou iloilo, ia faapea foi ona tatou faasoa i mea e faaleleia ai ia tatou auaunaga aemaise si o tatou atunuu Samoa. Ia alo maia Tuilaepa o a mai lau Afioga lenei aoauli. Malo faafetai. Ia e te tau mai nei o lo o avavau atu ia tatou polokalame masani lava, mataupu masani. Se taimi foi tatou e pai ai. Manaia lou laei, manaia lau pale, manaia lou sei. Ia, ou te iloa le tatou container ua uma a. Ia, ae ta te le i agai atu i na le ta talanoaga, ia pe faafetai i le compliment i le laei ia ma teuga, ia o le ofu lenei pe taga'i mai, o lo o i ai o pine ia o le lago o le tatou fua, a, le mumu, la moana, ia o faamau pearl papae ia, o le faailoga lea o fetu e lima o lo o i totonu o le tatou fua. Ia, o teuga lava pei ona ou fai atu, o le matou Matagaluega e faataua e matou le gagana Samoa i tausaga uma. Ia, pei la o le mea lea e tulai mai, e latalata loa ia Mati, Fepuali, Mati, amata foi ona fai le oka i Samoa ina ia maua mai le ofu, ia ua tumu ai le closet latou i ofu lanumoana ma ofu mumu aua ia taimi o le faailogaina o le fua o Samoa. Ma e manaia foi ia le autu, le mau autu o le gagana Samoa e afua mai mauga tetele manuia o le nuu. From the high mountains are the blessings of the village. Tuufaatasia ai laia ma le sini autu po o le theme o le tatou tutoatasi le 64 tausaga, Samoa ua tasi mo se amataga fou. United for new beginnings. Ese le manaia. Fuafuaga a le Silisili Ese. Fuafuaga a le Silisili Ese tuufaatasia mea nei. Ia o lea o oe ma au so o se Samoa e te mitamita fai ae le alofa ma le agalelei o le Atua, aemaise foi le tatou faigamalo. O se tala lea e tau na amata ai le ta polokalame Tuilaepa, o se fiafiaga i si o tatou atunuu i Samoa. O lea ou te vaai atu sole, e sisi mai Samoa, sisi atu ma outou. Oi, e matautia matou nei Aukilani Tuilaepa. Ia se fai se matautia. O le sisigafua, o le uluai sisigafua lenei ua matuai e ese ona tapenaga ma ona sauniga. Matautia o le matua'i tumu faatumulia totonu o le fale o le o Samoa i le Ofisa o le Konesula Samoa, le afioga ia Afemata Palusalue, faatumulia totonu o luga o fafo. Faatoa ou vaai lava la lea ia au i le tele o sauniga e masani ona ou alu i ai, ua fai faleie i fafo ina ia nofoia ai le toatele o le mamalu o le atunuu. Ese le manaia. Ia o le faigalotu lena i le po o le Aso Sa. Faigalotu lena i le po o le Aso Sa, ae malama le taeao, na ou faapea o au ua ou usupo. Malama taeao na oka lau taavale lau taxi ou te taunuu i o e le i taina le 6. Ae ou te alu atu ua tumu mai. A o se mea e fiafia ai le loto, ua pei lava la ou te fai sisigafua au ia i Samoa. Aisea? Tātā mai le fāili, pe ua e faalogologo i le fāili a leoleo i Samoa e tāina o le vii o le tātā mai le fāili i fafo. Na sisiina le tagavai o Samoa ma le tagavai o Niu Sila. Sa faaaoga la ia podiums tetele, post la i fafo sa sisi aloaia i ina le fua. Ese le manaia o le savali, tā e le fāili le vii o Niu Sila, uma tā le fāili, tāina le vii o Samoa. Ia, ou te talitonu, e le i ai se Samoa e le i maligi lemu loimata, ona o le a? O le fiafia. O le tulaga lena Tuilaepa. You know, I was very emotional, to be quite honest. I was very emotional. Ona e tulaga feagani e I wished o te alu i Samoa. But ina ua tutupu mea ia, pei lava o la ua e i Samoa i mea ia tutupu a tā o le fāili, faigalotu pe se lotu, toatele le mamalu o le atunuu. Toatele foi ia o le mamalu o faipule a le Malo o Niu Sila sa i ai le faamoemoe lea. Manaia foi ia o le faigalotu o le soofaatasi a Ekalesia eseese i totonu o Niu Sila nei Aukilani, ese le manaia. Ou te faafetai ai foi la au ia ma avatu le faamalo ma le faafetai i le afioga a le Malo, le Konesula ia Afemata Palusalue Faapolelua ma lana aufaigaluega aemaise foi le Fono Faufautua a Samoa, ia faapea foi ia taitai o Ekalesia i Ekalesia Soofaatasi, tutū faatasi, lagolagoina, limalima lelei le faiga o le sauniga. Ia, pei o le lagona lena ia ita sa i ai, ua ta sau fiafia ae pe ou te le i Samoa, but I feel it, I'm still in Samoa with the preparation le sa faatino ia matou nei i Niu Sila. Malie. Malo, o le matamata atu foi lena a le lalolagi. Ia, pei e lelei lava tatou i ina i Aukilani, Aukilani foi pei e centre ai le toatele o Samoa, faigofie ai ona faatinoina, ia ma o lena ua i ai le fono a le au faufautua, faigofie ai ona o latou tapena vaega faapena. Na fia aso o le faamoemoe, pe na o le Aso Gafua? Leai, na amata i le aso Sa, pei o le faiga o Samoa. Na amata le faigalotu le po o le Aso Sa, toatele sui ma le mamalu o le atunuu sa auai, ia uma le faigalotu i le Aso Sa, sisi aloaia loa laia o le tagavai o Samoa i le taeao o le Aso Gafua. Ia manatua o le taeao la lea, e taatia tolu seuga o le matou faamoemoe i nei Aukilani. Manatua le Aso Gafua lea o le aso malolo a Niu Sila o le King's Birthday. O le aso soifua o le tupu le alii o Salesa. Sa muamua la sisi le tagavai o Niu Sila, uma loa sisi le tagavai o Samoa. Ia uma loa ta loa e le fāili lea le pese e aualofa ai la i le aso fanau o le King's Birthday. So e ese le manaia o le mamalu o nei tapenaga. E te nofonofo maligi lemu loimata, faafetai le alofa o le Atua. E ui e matou te le o i Samoa i le faamoemoe, a ua lagona lava le mafanafana o le loto, o lea foi lava e matou te faatasi, la e being you're still in Samoa with the way all the preparations were done here in New Zealand. O te lagona foi faapea foi ni ia foi ni tapenapenaga a Ausetalia, aua ou te iloa i Ausetalia e malosi foi ia le auaunaga a le Fono Faufautua a Ausetalia. E talitonu foi faapena outou i Meleke, i nai Amerika. Ia, ou te iloa outou pe faatoa faamanatuina le tou fua o le vaiaso fou po o lea. Ia, masina fou. Ia, na. Nei, o Iuni, Iuni, na, e, tua, e, e, ai tolu matou fua e, fa, e, e, e sisi le, ia Iuni, o le vaega e tau i Victorville, Upland, ia ma ia matou i, i fefo, i Los Angeles. Tolu len, len, Tuilaepa o, le, o se mea taua lea i lau faafofogaaga Samoa. Ia. So o se Samoa i totonu o Aotearoa nei. A. O le vaiaso lenei o lo o faamamafaina ai le lona tolu e fai o le faamamafaina o le gagana Samoa, a ia e mitamita oe le Samoa, o le tatou gagana o le lona tolu lea o gagana e tautalaina i totonu o Aotearoa. Ua faailogaina ai le atunuu e mafua mai i ana faafiafiaga faaleaganuu, o ana faafiafiaga faale-Ekalesia ma faafiafiaga faaleaoaoga. Malosi lava le tatou aganuu o lo o taumafai ina ia aua ne i motusia, aua ne i galo i tamaiti tuputupu ae ia lana gagana Samoa. Bert McKenzie, ia o lo o faatalofa mai o lai Samoa, la e matamata. Lai Samoa, yes. Ia, malo, malo le faafetai o lena e fai outou ma tatou sui nei i Amerika, ia e fai malaga atu i na i na atunuu. Ia, o lena la ua maea le faamoemoe o outou i Niu Sila. Faafetai o lea tou te faamamafaina foi le gagana o lo tatou atunuu, ia ma faamanatu faatasi atu ai ma le fua pei ona tapena mai ai lo tatou atunuu, tagai ai i lo tatou atunuu. O le aso lea na fai ai le closing, lea na close nei ma tapunia aloaia. No, no fai atu na amata ai lau polokalame i le aso. E ese au ta mixed feelings ina ua fai le tapunia aloaia ia le faamoemoe o le aso. Ta o i le amataga mai o le fua. Ta talatala i si vaega sia mai ai le i le amataga. O le a sau vaavaai, o le a sau faamatalaga, a o tapena mai e le i oo i le vaiaso e amata ai, a ua tele tala felelei i luga o le, ioe. Le a o i ai ni lagona i lau tofa ma fana? Tuilaepa, o au na ou faapea ou te matuai ou samalaina le ta polokalame nei nisi o faitioga, a, ae ua aluai tapenaga ma fuafuaga uma o le tatou fua, na ou faapea ifo ai lea ia te au, ae, maumau le taimi, maumau le taimi le pola e motu mai tua, aisea? Ona o tagata ua le faamalieina o latou loto i o latou tuuinanau, le gata i lea, o le loto i nā eleelea i nā tetele, o lea leina o e fai le faitioga. Tilotilo Tuilaepa i le amataga, le aso Faraile na amata ai, tatala aloaia ai ia le asosi o tagata taaalo uma i si o tatou atunuu. Mataina lea solo tele a, mataina e fai o le toatele o i latou e sagisagi mai, a o le mananaia o toniga ma felanulanuai a latou taumafaiga. Uma le aso Faraile lena, o le a mea na oo i ai? Early hours in the morning taeao le Aso Toonai, maimoa le lalolagi atoa i le matagofie o taalolo aua le tapenaga o le tatalaina o le tatou Maota Fono ma le Fale Fono o le Vaega o le Ofisa o le Fono. Matagofie ia o nei taumafaiga. Lea sa sau le pese, sau le taufaleaga, ia Aso Toonai lena, Aso Sa, fai le sauniga lotu faapitoa, pei ona masani ai. Tusa ua clash le faigalotu a Samoa ma le taimi a matou i Niu Sila, a, aua o le fuafuaga o le matou polokalame e saunoa sao mai le afioga i le Alii Palemia mai Samoa. Ae ona ua clash faatasi o matou taimi, O lea na aumai ai laia o le tautalaga ua uma ona pue e le afioga i le alii Palemia. Manaia lana tautalaga sa aumai faapitoa mo i matou i inei i Aukilani ma so o se Samoa o lo o i fafo atunuu mamao. Tatou tagai la i ai i le Aso Sa lea, muamua toe foi i tua le tala, i le taalolo lea sa fai Tuilaepa, oka le tele o le faitioga sa sau. Tele o le faitioga sa sau ma faapea mai, e le o i ai ona e le i valaaulia, se o le matuai pepelo nei taufaaleaga. So o se mea lava i le taimi o le sisigafua a Samoa, so o se sui o le Palemene e valaaulia uma i latou. E oo foi i le faigalotu. Ia o le a la le mea lea na tulai mai? E tusa pe na o le, ailoga e atoa se 2 minute sa valivali mai ai Petesa i i le maota sa fai ai le faigalotu. E te lagona, ou te iloa Tuilaepa e lagona mai totonu o Petesa pesega o le lotu lea. A o ia o se tagata loto nuu Samoa, no matter what, o oe o le Samoa, o lou atunuu, o lea ua sisi le tagavai o le saolotoga o Samoa mai faiga faakolone. You put everything behind you, savalivali i ai, join, but they chose not to. They chose not to. O le fesili la sa fesili ai, aisea, le a lava le mea ua, ua maoae lava le faalele o nei upu taufaaleaga ma faapea mai le invite ina, a o le iloa i totonu o le Palemene o sui faipule uma o le atunuu e valaaulia uma i mea nei. Ia, o le tali lena Tuilaepa. Ia, na, manaia. E sa, ia ua Petesa ia le maota o tupulaga e le atoa se maila. Ah. Ala ua te fai atu lau tala. E le atoa se 2 minute e te sa, na le tasi o le fale vaai Petesa ma le maota o tupulaga. O lona uiga e mafai ona savali atu le Petesa. A ua fai faatasi i le taimi e tasi. Ah. Tusa la lea ua fai le faigalotu, ae sau ai ma le latou live la lea, aumai ai la le tau faasese la lea. O le le agaga lena pei ona ou fai atu, sa i ai le lagona ita a, ma le lagona le fiafia. But having to see the whole program o le tatou sisigafua, ae molimau Samoa, ua faamasino Samoa, le gata ia Samoa, ae faamasino le lalolagi atoa. Ua e vaai ai Tuilaepa i le mamalu o tapenaga. Ou te faaigoaina e au ia le tatou sisigafua lea ua fai nei, ua toe faafoi mamalu o Samoa. O lau faaigoaina lena i ai. O le sisigafua lenei, e to le pulou i le afioga a le alii Palemia i le faamaite mea lelei. Ua toe faafoi mamalu o Samoa i le tele o lenei tapenaga na fai nei. Ta o i taalolo, leaga pei o i ina le mea tele tasi lena e le faapea ae o le tatou galuega e faamalamalama. Tatou galuega e faamanino ma faamanino. O le tasi lava le format lea na faaaoga e le Malo, e teu uma i ai ia, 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 ia la ta o e faaaoga le upu o le fono malaefono. Le upu na faaaogaina e fa pau ai o malaefono e Samoa e ono ia Savaii, lima ia Tumua. O i ina la le na faaaoga e le Malo e fai ai luga ia, ia taalolo ia, e le i fai ai luga o le 51 constituencies. Fai tulaga lena. Ta ola i le faaaogaina e le Malo, lima le suatai, 5,000 le faatamalii, o le suataute 4,000 ma le taumafataga e 1,000. That's 10,000. O le pasese 10,000. 2,000. E laugatasia uma ia itumalo. Ia, malaefono uma ia. E i ai foi la isi itumalo, pei la o le itumalo o le afioga i le alii Palemia, na faaopoopo i ai e ia le 10,000. Ioe. Tago la e faaopoopo le 10,000 le toe alu uma ia le tai 1,000 mai i vaega ia na ave ai latou faaaloaloga i le alii Palemia. 5,000 na ave e tauala atu i le alii Palemia i le Ao o le Malo. Faapena uma i Minisita ia, a latou faaopoopoga na fai i le... A fua la i ai i tupe, aumai, ae na toe faafoi uma. Moni lelei saunoaga. Na toe faafoi uma. A faapea la ni tupe na aumai i le Fono Faavae, lea ua tali atu le Malo, toe faafoi uma atu lava le 20,000. O isi itumalo, faaopoopo i ai, ona ou faitaua le itumalo a le alii Palemia, toeitiiti 40,000 tupe na maua. Laitiiti le latou seleni na aumai fai latou faaaloaloga. A o i Toga foi lea e pei e faatalaia i alaai o i latou nei faitio. Ua o latou fai mai e tai 2,000 tupe alu i ie tetele ia. Tainane foi 5,000 fetau ma le tau leaga e tetele ie, ie lelei, ie memea. A o le fesili tele ma fanua, o ai e faataua ie ia? E o atu ni papalagi e faatau? E o atu ni Amerika, e o atu Niu Sila papalagi, e o atu isi atunuu e faatau mea ia? O le mea lea e tatau ona mafaufau i ai puaulu o tagata ia. E toe faatau lava e le Malo o Samoa ma ona tagata. Le gata i lea Tuilaepa, e le tau faataua pe a moni le alofa o pelega ia a itumalo i o latou sui. Ia, e moni lava, ia leaga tatou te vaai i le upu lalaga. Le faaaogaina o le upu ninii, e le faigofie mo nai seepapa, nai tinā matutua. E le faigofie lo latou faiva. So, a totogi lava la e tatau e sala i le totogi. Ioe, leaga e le faapea e galulue fua foi nai nei tagata, o lo latou foi lea sao i mea e fai ai latou faalavelave ma tulaga faapena. Pei o le vaaiga lautele lea, ia tau i ai se mafaufauga foi o le HRPP, se i tau faaitiitia ai le mea e tau o le tau faaleaga i luga o le le malamalama. Tuilaepa, o le a ea le mea o le a fai pe a faapea, mitai mitai lenei 40 tausaga, yes. Ia 40 tausaga, a le 23 tausaga talu ona taitai Tuilaepa. Mitai mitai, na oo i ai ni, na oo ni mamalu o ni ana tapenaga pei o le mea lea ua tulai mai nei. Lea e ala ai ona ou faaigoaina e au ia, ua toe faafoi mamalu o Samoa i le tatou sisigafua lenei. O le uiga o le mea lea na fai le tala lea Tuilaepa, nofo nei ma matai, 23 tausaga, ua leva toe apala le fale o le mau. That is a historical place o le tapenaga ona o le a? O le tapenaga o le sailiga o le saolotoga o Samoa na amata mai i le fale o le mau. Le a la le mimitai ai ae sa tatau ona faafou le fale. It's a historical house. Fea i ai? Fepasia'i atu lava malepe le fale leai. Ae ou te faafetai au i le faamaite pei ona faafofoga le tootoo na tu i le aso, faapea foi ia le faifeau. Faafetai e oo foi ina ua talifuaitau le taimi o le saunoaga a le Tuiatua, lea na le faia e le Tuiatua ae saunoa i ai ia oh, fefe ua galo nei le suafa matai o le oi Taimalie Utu. Lea na saunoa i ai Taimalie Kiwi, le niece o le afioga i le Tuiatua. Faafetai lau afioga le alii Palemia i lou fai mea faamaite. Aua e tilotilo i ai, o mea muamua ia na tapatapa i ai le faigamalo. Because o le history lea a Samoa, o le taimi lea na taumafai, na masoe ai foi ia isi tamalii tama aiga, ona o le taumafaiga la lea saili le saolotoga o Samoa. A na le tu mai nei le faigamalo e le faafou. Tilotilo la i ai lea ua uma ona faafou. Lona lua, fia tausaga talu na maliu ia le tama aiga nei, le na masoe i le sailiga o le saolotoga o Samoa. E le i i ai se fuafuaga. Lea na pasia e le Tulafono le 1984 i le faia o pine tauoloa a tagatanuu o Samoa. Na fai ese na mea, lea faatoa fai nei. Le faamanu, o au lau tala lea na fai atu ia Tafemalii, talofa e ia Tuiatua. Lea ua matua lona soifua. Faafetai le faigamalo, ua ae le tofa, fai ia pine tauoloa, lea na ia sa ia accept ina ai le pine tauoloa mo lona tuaa, great grandfather. Sau foi la ia i aso o le tatou sisigafua, na amata o 3, sau i le 2, sau i le 1, afa aso. Se faafetai ua tulai mai le faigamalo lenei, se mamanu tatou te faapea na o se tasi itula na o sisi a le tagavai o Samoa. sau i a tatou taaloga, tuuga fautasi, savali aoga, faailipu, o faaaloaloga faaleaganuu, o pese faaleaganuu, o pese faalelotu lava. It was such a blessing. Ioe, it's such a blessing, le manaia. Ia, o le isi mea na ou te fia avatu Tuilaepa, ua sau faitioga, sau faitioga ina ua fai le taalolo a le, taualuga le taalolo a le afioaga le afioga i le alii Palemia i le Gagaifomauga 3. A ua tele faitioga fai mai, ia, o le a le mea mataga le siva le toi. Se faamolemole, o le tatou agaifanua. Le o manatua nei le tausaga, sa faapea foi na saasaa ai le afioga ia Fuimaono, Ipu Niuesea, le tuaa o le afioga i le alii Palemia. Sa saasaa le toi. Mea, a lea ua tele ai, mea na o muamua e saili ma research lau aganuu, na e malamalama ai lea. O tele ia o mea nei Tuilaepa, ae a ta nofo ma ta mafaufau faafetai le faamaite. Se manu ou te le matamata ai au i nei mau mea pe ana faapea e faaumiumi le tulai mai o le faigamalo a le HRPP. That's a simple way of saying it. O se ata toe faapupula mai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le faigamalo, mea na tiai e isi faigamalo. Aua o le upu tonu lava lea tatou te faaaogaina o le tiai. Ua tiai ia mea manino ia o tu ma aga o mea e auro i tagata o le atunuu, tagatanuu o Samoa. Tuilaepa, ou te le taua la le tala na o le tiai, i tailo, this is me personally. A ou nofo ma ou tilotilo i ai, tausaga ia o paeaiga a Tuilaepa. Ua tala le fale faamasino, that's a landmark a Samoa. Ua tala le tatou fale fono tuai, that's a landmark a Samoa. Tele o Tulafono ua fesuiai ma. O le a le mea lea e tulai mai? Ia au ia personally, ia tulou lava o le tala tuusao, e foliga mai, Tuilaepa ma lana faigamalo, ma lana Vaega Faaupufai, they are trying to erase uma le history a Samoa and replace it with his own personal history. His kingdom. That's exactly what it is. A o lea tatou te faafetai la, ua oo mai le taimi o le Atua le faigamalo a le aiga FAST, o lea ua toe aumai le mamalu o Samoa i tapenaga o le tatou sisigafua lenei. Faafetai le afioga i le alii Palemia ma le faigamalo. Ia, lelei, o lena le lagona. E leai se eseesega mai mo le tiai o mea. Tiai e taumafai e build lana ia kingdom o le mo lana ia foi taulelei i le lalolagi. Ma e le mafai ona sese upu ia. A o tai i le mea lea, fetaui foi la ma ou se i ou faasao atu ai isi mea lea i lau polokalame ananafi ia pei na valaau mai nisi o le aiga o le toeaina. Lea sa fanau i le 1901, Tupua Tamasese 3. O Tupua Tamasese lona tolu, o lona alo ia Tupua Tamasese le fa, lea na Palemia ina ua uma Mataafa. A o le toeaina la lea na maliu fasia, o lona uso Tupua Tamasese le tamā o Tupua Efi. Ua ou faasao atu leaga lea ua aumai tonu e i latou tonu o lona grandfather le toeaina lea na maliu. Ia lea e faafogafoga mai, ia lelei faafetai mo le faailoa mai, ia lea ua ou faasao atua i luga nei, leaga e taua, e taua i le faafofoga, aemaise mo toto ivi ma aano o i latou lea faapea soo ai le tala a Tupua, e le lagona e i latou e le i feoti ni o latou matua i le sailiga malo. E le lagona e latou le ia le vaega lea. O Tupua Tamasese la, lea na ia receive ina le award a si toeaina o Tupua Tamasese le tolu. Tolu. Ioe, a o Tupua Tamasese le tolu, o lona uso le Alofi lea na tulai faatasi mai ma Malietoa i le ao o le Malo. O lona uso la na ia e fanaua ia Efi mo le faasaoga atu ia, a o faafogafoga mai ia le susuga i le alii faifeau, ia o lo latou aiga moni, o le latou tino ivi ma aano. Ioe, faamalulu atu foi i se faasalalauga e le i manino i le mo le, ia faafetai mo le faasaoga Aua e toatele foi tatou e numi ai i le lipine i le vaega lea. Ia, o le isi mea malie Tuilaepa, sorry, o se tatou, mai le tele foi o vaitaimi, ta te matau e ita ia a o taoga, ae uma se sisigafua ae pasi mai le taavale, oka le mananaia o pale o reefs i Tugamau, ia i le tamasese le taoto i Lepea, faapea tai i tai Mulinuu o lo o i ai ia mataafa faapea. Lea foi la lea ua toe faaauau nei e le faigamalo. Lea na uma loa le uma loa le tatalaina o le fale o le mau, lea la sa o ai le asiasiga e tufa ia pale i Tugamau o i latou nei e Tama Aiga. E ese le manaia o nei mea. Amuia tagata la i Samoa la sa o matamata ai a, you know, it's a historical event e le e mafai ona toe galo. E taua le tufa napine lea na fai. Taua. Ia e se i e musumusu ane foi i nisi o le komiti se i maua ai se pine a se toeaina. Ia, ua e aumaia le ua e aumaia le mataupu lea Tuilaepa. I, i, i. Mataupu lea, ua tele ai le augugulu ma faitioina faamolemole. Afai e te le malamalama i alafua e faaaoga e le Malo i le sailia o pine tauoloa, sao ai loa le saunoaga le matua ia Ale. Sao ai loa le saunoaga, faaaoga mai le mapuni. O le tulaga lenei, o pine tauoloa nei, e tatala le avanoa e fai mai ai le nomination. Tatala le avanoa e fai atu ai le nomination. Samoa ma atunuu i fafo so o se Samoa. O le a le mea na aliae mai ai Tuilaepa? E oo lava i le Vaega Faaupufai a le HRPP, lana Vaega Faaupufai, leai ma sesi, a o le atunuu atoa, leai ma sesi na tau ane ai se nomination mo Tuilaepa Sailele. That's why lea la ua sau ai le sa'i ma faaleaga le faigamalo. Leai, e le i sailia e le faigamalo ia pine tauoloa nei. It's a nomination, pei o awards a Niu Sila, pei o awards a Amelika. E le fai, it's the people's nomination. Lea la manino ai i, e le i ai lava ma sina tasi pe lua o se na tau ane ai se mafaufau i se nomination mo Tuilaepa Sailele. Lea la ua tele tou sa'i, o te faafetai, o te faafetai i le Atua, o te faafetai po o ai o i latou sa latou nominate ina lou brother-in-law. Le susuga i le Papalii Montgomery Richard Beetham. Io. O le tulaga lena i pine tauoloa. E le faapea e filifili, o le nomination e avatu i tagata, na iloilo la i e le Komiti Faapitoa, o i ina e fai ai le latou faaiuga. E tele lona aafiaga. O ana faaiuga ia na fai, atonu toe see ese lava se pine mai ia, ona o ana faaiuga, o ana mea e faatinoina ma le onosai. Atonu o le isi, aua o lea every 2 years ma faatino ia tufaga pine ia. Ou te talitonu foi ia au ia Tuilaepa, but this is from me personally. Afai foi e se tagata e nominate ina, ia tailo i ai pe e fai ai se filifiliga a le Komiti ona o le a, o le tele o nei mataupu lea e taatitia e talutalu ai le toeaina i lona le toa, tau faaleaga ma le tau faasese i le atunuu. Ia, aua a manatu la e tulituliloa ai lava le ituaiga mea ia, ia ou te le iloa la e uma maliu atu ma le a, e leai la se taimi e maua ai sana pine e talutalu ai. Se vagana ua toe tilotilo le toeaina i le sese o ana amioga o lo o fai nei, atonu e toe tupu ai se gau alofa ia i latou foi o le a faia le nomination lea, ia ma foai ai sana pine. Anyway, tao mai e Tuilaepa, e malie lau tala le fia fai atu nei te wa. Ua ou nofo nei ma ou ata ou faapea atu ia Tafemali, ai, a faafefea la ona nominate ia se tagata e fai se nomination ia Tuilaepa ina ua sau faaaloaloga, tulou faigamalo, e le faapea e fai atu se a. Sau ua manatua le taimi o le a ua fai le closing, lea ua tali mai loa faaaloaloga ia tatou malo faaaloalogia taitai o Ekalesia. O lea na laumea mai ai laua ma Fiame. Ae ua e taga'i la i le sua lea na ta'i mai le manufata. O manufata uma sa manaia le taooto mai o manufata. Faatafa mai. Manufata Tuilaepa. Ua sau faatatafa le sauga o le manufata. Ia o le mea la le maua. E te e iloa foi e nai mea ola pepe le le fiafia i mea ia. A, tusa la na na sau faatafa ia lea o si mea ola. A, Ioe. Ona o le le Lea la, o le mea la lea ave oo i ai, ia, na fai atu lau tala, ia pei foliga mai ni mea faaalia mai, le lē fiafia ma le lē saosao o ana mea e fai, lea la ua aumai faaaliali faapea. Tamai tugavaa. Na tele foi foi tala ina ua le o atu Tutuila ma Manua. Peitai na taotao lava ia le faigamalo ma le komiti e le i ai se e le i ai se upu e le i ai se upu faapea na le fiafia ai le faigamalo. Na manino lelei le komiti ma le faigamalo i priorities foi a Tutuila ma Manua. Yes. Tala talia foi la latou. Peitai, tele faitioga na aumai foi faapea a mea ua le omai, aua nei la. Ese le matagofie o lea foi faagatama. Matagofie. Ia, pe na auai ia Tutuila ma Manua, ae na manaia lava ia, na manaia lava le faagatama le Aiga i le Tai i o tatou sa sa faaaogaina. A. You know, it's, you know, I can't see any fault at all i tapenaga na fai nei. O le taavale teuteuina, e le i maua sou taimi. E le i maua sou taimi ou te matamata ai, ae ou te iloa pe na maua sou taimi i te... Pei o lea ua toe tapena uma aso le mo le uluai tausaga. Ou te lagona la, o le tausaga fou, o le matua matautia o se Matua matautia le tausaga fou. Ae tagai Tuilaepa. Yeah. Tulai le faigamalo le mid-September. Gasegase le afioga a le alii Palemia toeitiiti uma ai Oketopa i inei i Niu Sila. Toa toe foi atu ia Novema a. Ia sosoo ma le fonotaga a le Palemene, malolo Kilisimasi. Foliga mai na o le 5 masina, aua lea na tautinoina e nisi o afioaga, na o le 5 masina na tuufaatasi ai ia latou tapenaga. 5 masina lea na tapena uma ai le tatou sisigafua lenei, a o le matuai maoae o tapenaga, maeaea, maualuga tapenaga. Tuu atu la lea i le 65, ia o te matea e matuai sili atu ona o le a? O lea lava le taimi e fai ai le tapenaga. O le taimi lea tatau ia oe ma au, taua ta te o i Samoa le sisigafua lea. Pe a Maua le ola ma le malosi. O le isi mea ma fanua ta te tilotilo i ai, o nai aualii ia sa, o le polokalamega o le polokalame. Manatua, o i le taimi o faaaloaloga ia i taalolo, e i lalo o le vaaiga a le Minisita ma lana sui ma lana Minisita Lagolago, Fiu ma Seumanu. O laua la lea na, lea na tu Seuamuli. I'm sorry, very sorry. Seuamuli. Ia, o laua, o le uiga o lau tala, e taoto e pau lava le fuiniu i le lapalapa. O le la departments lea, o laua foi, ina ne i faitau foi isi Minisita faapea sole, la e maua lafo o le aualii a pe a suisui atu nisi a. A o le vaevaega, ese le manaia o le polokalameina, o le, o le, o le faapolokalame i luga o tofiga ma le tagata. Leaga o le la Matagaluega e i ai mea ia, le i taalolo ia na fai. So e fetaui lelei, toe lelei fofoga o si aualii. La sau silasila. E matuai manaia atoatoa le maimoa a Samoa i talafeagai, talafeuga foi ma le limataitaiina e le Minisita faapea lona soatau ia le mataupu nei i tatou taalolo. Sa feauauai i laua, talafeagai, ae tagai lelei pokalameina o le tatou fua atoa. E tofu lava le tagata ia ma lana matafaioi. Ma lana matafaioi. Tulai mai ia vaai foi le aso, le faaiuina o mea nei. Leai ma se isi na tulai, na tulai lava le komiti sa faapea na latou feagai ma le tapenaina. A. Manaia, le taalolo e ese le manaia o fofoga le afioga Minisita ia Seuamuli, ia faapea le Sui Minisita ia Fiu Ponifasio. Taua o le ta mai Muafanua i le i le pō muamua faafiafiaga ina ua see i tai i le i matagi ala ia, i luma maota po o le eleele fou. E i ai le mea na ou matauina ma ou iloa ai le taitai e maualuga lana vaai i lona atunuu. O ona laei lava ia i le taeao mai le 4, 5, 6 i le taeao, e ta le 6, 7, 8, 9, 10 i le po, the same outfit. Ioe. Ua o uma isi tagata e taitai le vai sui mai laei. O lona filo mai lalo i le, na ou matauina fai ma tuu i ai le camera. E le faapea o ta te talanoa e selu i lana afioga, i lana afioga. Ae o i e matau ai e le atunuu so latou taitai e affiliate ma tagata, o le taitai e mingle ma tagata. Ioe, pei o i ina na tau i ai lou vaai na mutimuti vale lo talofa so. Ua oo uma isi ai ua taeele faafia isi tagata ma malo i ai, ma isi Minisita. Ane saofai ai i ia matou o le ta 12 matou. Ta na o le fia, ta le 8, ta na o le 9 i Samoa. E koe ki ka kasi a matou i Amerika, o la e sau a mea. A o vaai atu lava, la e saofai mai ma le afioga i le Minisita, le afioga i le Minisita o Leoleo, ia po o le afioga i le Taitai o le atunuu. E le i faapea Taitai o Samoa talu ai. E le faapea, ioe, a o le uiga o le tala e tatau ona vaavaai i ai le atunuu, o se taitai e latalata lona loto ma lona mafaufau i ona tagata. Na se finagalo. He is the people's person. O le eseesega na o tatou taitai. Sau ia Sailele le faapena. Sau foi ia Fiame e le faapena. O le eseesega lea ma le afioga i le Palemia le Susuga Laaulialemalietoa. He is a people's person. Faataua ia ia lagona o tagata. Faataua ia te ia le va ma tagata. E le faapea o Palemia na tulai mai loa ia i luga ae vaai maualalo mai i tagata. O lona eseesega lena. Manatua foi, o lana afioga lava lea na toe tatala le avanoa e toe faamaopoopo mai ai ia faafiafiaga a le atunuu. Mea tau musika, mea tau faleaitu, mea uma nei o ausiva. So he has to make sure ia vaai tino na ia o maopoopo ma lelei tapenaga. O le isi mea taua Tuilaepa, tele o fua ia taimi o le paeaiga a Tuilaepa Sailele, e nonofo le mamalu o le atunuu i le mugala. Mugala. Ae taga'i ai te tele o faleie la sa tutū e api ai le mamalu o le atunuu, pe timuia pe laina, a o lea e malu. O i ina le eseesega. Those are the little things e te vaai atu i ai. Oka oka e ka e amuia latou o lea ua maua le faleie e mapu i ai. A. Yeah. Pei e le gata ina tele le space, tele le room, e faatino ai galuega, ia o lena, o le aumaimoa i lalo o faleie. Ioe, e le o so na well prepare le Malo. O le mea la tatou te iloa ai, o le taitaiga mo tagata, o le faigamalo mo tagata. Lea na fai le polokalame a le alii lea se i tapai atu i ai. Fesili le ua challenge e le alii lea, oi fai le igoa o lau tama lea faapea o foliga makonitoni, oi fai le igoa. Oi, le foliga apafafago matongitongi o Oi fai le igoa o si alii. E i ai lana Sioeli. Na ia challenge ina ai le Malo ma lana fesili faapea, o fea o i ai le faamuamua a le Malo? O fea o taoto ai le faamuamua a le Malo? Ae na take lava la tagata nei i mea ia o taalolo. E se i ta ola i ai, se i aumaiga sina vaega ina i le faamuamua a le faigamalo. O le faamuamua a le faigamalo, o le taalolo lea na fai ona o le tapenaga ona o le umusaina o le tatou falefono. Lea na fai ai le taalolo. E a, e laufaia ai, tulou le faafofogaaga Samoa, e laufaia ai lona faai i le tautala i le faamuamua a le faigamalo. Faiga, o faamuamua a le faigamalo, faamamaluina o le tatou aso faitauina, le umusaina lea o le fale o le Maota Fono ma le fale o le au o le Ofisa o le Fono. Lea na fai ai taalolo, ua ona le a, o le fale malu uma i ai ia sui uma o faipule mai itumalo e 51 e Samoa. O i ua talafeagai ai taalolo ia na fai. A o lea la la mea fesiligia ai, ua fesiligia ona faapea ua leai ni tupe e tuu ai taga Tuilaepa ma le latou vaega. E faapea i lena mea mo fanua e tau o le laufaia o le fai, e mageso pe. A o le uiga la tala, o le a le mea ua tele fua le pisa, a, e mageso lona fai pe punitia ai, a. Na, lelei la le aua aua e mageso le fai te ua mai ai se isi ma, a, ma le le taua tele. E taua tele nei mataupu ia ua pai ai le ta isi mataupu i. Ae taga'i foi ai Tuilaepa. Manatua lea pei ona e saunoa i pou ia e 11 e 6 ia le 6 i Salafai ma le 5. A lea na toe faaopoopo ai la ona ua talosaga ia le tatou Malo mai Tutuila ma Manua i se latou taalolo. 12 ai. Ioe. Ae taga'i foi la i ai, ia tau na faafetai la na lafoia ai o ia i le taalolo a Tutuila. Saoa. Ioe. Na lafoia ai nei ia le taalolo a Tutuila. Se vaai na i talofa e se. E fai atu, o le matuai le manuia. E Mafanua e le faapea o ta e fai ni mataupu o tau te feitai e toeaina. A o lea e avatu faafautuaga, ua tatau ona oo i le vaitaimi e tatau ai ona faamanifi ia mea. Tuu ia mea e mataga, e mataga ai lona tagata matua. Tuilaepa, I don't think he will ever learn. Don't think so. Because e taga'i ai ana ana live ia sa fai mai. O le malolo. E matuai le malolo. Ia vaavaai foi la i le pepelo lea na fai i le atunuu. E le i valaaulia latou i le taalolo. Taga'i Samoa lau faafofogaaga. Sau le taalolo a Vaisigano. O ai lea sa siva mai le afioga tamaitai ia Leavai, Tima. A sa sivasiva mai Tima le taalolo a Vaisigano. Ona o le a? E le o se mea le HRPP. O oe o le Samoa, o au o le Samoa, o aso faapenei, o aso faitaulia. Aso faitaulia, o le taalolo, o le faaaloalo ua avatu i le tou itumalo po o se isi vaega pule o pule o Salafai. Sau foi lea le taalolo a Faasaleleaga. Lea foi sa sausaunoa mai ai le afioga ia Namulau'ulu Samileota. Ioe. A oo foi la le faigalotu i le Aso Sa. Na ou tilotilo atu, la saofai mai ai vaelua i i le faigalotu i le Aso Sa. E sao. Ioe. Sa saofai mai ai vaelua i o le faigalotu i le Aso Sa. Ae a le, ae a lou, lou uso, ae a lou uso Sao Faapito, na i ai? Ou te le i vaai ai la i le afioga i le tamaitai Sao Faapito i le faigalotu i le Aso Sa. Ae na ou vaai o saofai mai tua i faiga taalolo i le Aso Toonai. Really? A se leai na Yeah. Eseese ta vaai. Eseese ta vaai ia, ia kailo i ai, kailo i ai po o le a le. O le uiga lena o le tala Tuilaepa. O le aso lenei, e le o se aso o se vaega faaupufai a le FAST. O le aso mo Samoa atoa. Taga'i foi la i le mataga, e le o e lagolago, ae vaai la i le lagolago a tatou Malo mai fafo. Yes. Aemaise le faigamalo Tutuila ma Manua, faigamalo a Fiti, faigamalo a Tonga, faigamalo a Toelau, ia, o, ia, ma all the delegates la i Samoa o vaega mo ambassa ma consula and all this. Matuai lagolago, a. O le isi la mea malie e Mafanua, mataulia le toeaina na nofo ma tetee isi mea muamua. Se i tatou vaai la pe na te tetee ea le $1,000, e $1,000 pe $2,000 Amerika lena maua. $1,000 Amerika, a. Ia, ma faaaloaloga ia na avatu nei. Faaaloaloga ia na fai nei. O lau tala lea na fai. Ma fai atu ia, lea ua sau e faaleaga mai le faigamalo ma faapea mai, ia, o le faigamalo o lo o tulai o le FAST, ia ua pule lava latou, tafili saunoa latou e le. Se i tatou vaai la pe na te talia la ona lafo ma faaaloaloga ia na fai atu. se i tatou lelei pea le tatou vaavaai totoa i ai i le leaga e le logomalie i le faalogo a Samoa. Ioe, o le tulaga mataga lena Tuilaepa, le logomalie. Pei ona ou fai atu foi i le tele o taimi, e faa-Samoa nei mataupu nei, ae translate e ofisa amepasa konesula o lo o i totonu o Samoa. E faa-Samoa nei only few minutes ua alu le tala i fafo, le embassy a outou i Amerika la i Samoa. They translate alu tala i fafo, New Zealand, Australia, wherever. Lea la e alu ai le tala faapea, e na te le amanaia taumafaiga a le faigamalo. And regardless, pe na te le amanaiaina, o le pola motu mai tua, ona the acknowledgement it's the government of the day. O le mataga la lena, ua toe tuumaualaloina lava e ia o ia, ona o le a, o le le lava o le tofa, a o, ia, te ofo foi ia i tagata lana ia vaega faaupufai. O i ta te vaai ai, i le tele o sui o lana vaega faaupufai, sa tutulalai ma latou amanaiaina ma latou faatauaina ia fuafuaga ma tapenaga a le faigamalo i le tatou tutoatasi lea ua uma nei. Ta mai 1 to 10. Le a sau vaai i le overall tapenaga o le fua, lea ua close, ua uma. Le a sau vaai i le atoaga mai le 1 o le 10. Tuilaepa, it's a full 10. Okay, good. Given the time frame, it's a taimi puupuu. Ae pei ona ou faailoa foi i isi tagata, e le tuumamaina, o le afioga lava a le alii Palemia, o le tagata has got the master plan, tapenaga o mea faapenei. Short notice. Sole. Lea la o lea kau sao ka kai e fai mai ka polokalame a. O ngai ke se ia taika. Ua ke kia pe e le o fia mei. Ai. Io a foi tu te atu tusa ia ia la ia lau ao o fia mei ma taika. Ke lau se se lau ai. Leai, ou te mautinoa ia tailo i ai. Faamasino Samoa. Ua o au na toe whai na iu ana toe bring closer the camera and I saw it, yes. Manaia. Ua ana tatau na afio la ia le afioga i le Sao Faapito, ona o ina foi e iloa ai lona ia alofa i lona itumalo. Ua o aso faapenei, o aso e iloa ai le Samoa moni loto nuu, loto Samoa. Ia ma moni le alofa i lona itumalo. Afai la o lea Moafanua, o le a la ni lagona o sui o le HRPP lea na auai i le sisigafua, i le le auai o le latou taitai. O po a ni lagona o ia sui, o sao le taitai lea matou te mulimuli ai. O i tātou te iloa ai Tuilaepa, pe te ua toe taualuma le tatou fonotaga a le Palemene, o ina la tatou iloa ai ni suiga pe a tulai mai. Moni. O lea la tatou iloa ai ni suiga. I uma o le aso Faraile e tea nei lea ua po o le aso Lulu o le vaiaso lenei lea la a tolaulau ai ia le toe lea foi ia i Vaimauga 3 ma le latou faaiuga lea ua i ai. Ua uma ona tolaulau. O le aso, o le aso lea te faatali atu pe maua mai se tali mai ia Taialiiseu. O le aso i le afa o le 12 sa valaauina ai le mataupu lea i le foi le faatosina ia Vaimauga 3. Se i uma ia na fesootai atu laia i Samoa po o le a se tala mai. Moafanua, taua i le Tala o le Tupe lea le fiafia toeaiina i le faapalagi ina ua pe aisea ua toe faapalagi ai e le faigamalo le Tala o le Tupe ma le ave i tua, ave i Savaii ma ave i tua le Tala o le Tupe, a o lea e le i faamalamalamaina i totonu o le... Se aumai sou finagalo. It's a simple answer, Tuilaepa. It's pure jealousy and defaming. Ona o le a, he's never done it before. Mita'i, mita'i lana nofoaiga. Did he ever? Manatua o ia le faapea mai isi taimi, ia, o le tauna faaliliuina. Manatua e tatau le Hansard, e faaliliuina uma tala o le tupe nei. Lea ua faafaigofie e le afioga i le Tamaitai Minisita. aumai sao lava e ia i le gagana Peretania faafaigofieina. Ua i ai foi le tofa i le faigamalo e masii agai i Salafai. E moni lava o lea e faafofoga mai le atunuu i luga o alaleo o le fonotaga a le tatou Fonousu, ae a masii, e mafai ona faamaloulou mai lea tama po o lea tinā, pe i ai sana fesili, sii le aao fesiligia, avatu le faamalamalamaga a le faigamalo, faafaigofie. E pei foi o le tatou mataupu, le tatou matafaioi lea e fai nei Tuilaepa. Moni, lea sa faafofoga le toatele i le tatou polokalame o Sisigafua, a o lea ua ta talatala ma tatalanoa, faailo i le toatele o le mamalu o le atunuu, mea latou te le o malamalama ai. Faapena la le Tala o le Tupe lenei. Malo, faafetai. E i ai ni mataupu na e tapenaina? Tuilaepa, o au le i ai se mataupu te na ou tilotilo, taatia uma nisi gasu o le tatou sisigafua o le tatou priority. Tatou te faamemelo i ai ma tatou faafetai, sii le viiga ma le faafetai i le Atua i le faigamalo ua tau lau o le faamoemoe, o nanei la o lo o tatou te maua mai ai, nanei le koneseti, le koneseti faapitoa lea o le a fai nanei i le ai ua tauti amata nei. Ia o nanei foi le foi le Independence Ball tele le fai nanei, le fai o le Apia Park. Okay. Te lo toe polokalame ana. Yes, o le conclusion overall la lena, lea ua tapunia ua tuu i lalo le tagavai o Samoa, ae e taulau la i le koneseti faapitoa a le au musician le fai nanei le afiafi i le eleele fou Matagi Alalua, ia faapea foi la le anniversary ball a le atunuu o lea fai i o i le Apia Park. Matua i full la le schedule solo le ah. Lea la te fai atu ai, it's ace okay, 10 out of 10 le tapenaga. Mafanua, e i ai le mea ioe, e le tagata na tusi atu i lau kamupani e taumafai e faaleaga oe, a? Tuilaepa, pei ona ou fai atu, a na ou tali atu, bring it on, bring it on. Sa ma ma soonofoa ma le lau le taua le suafa ma se tasi o satini leoleo. Nana tilotilo atu ai ia te au i le laulau i le taeao lea le sisiina o le fua. Alu atu loa ma saofai ma talanoa ai ma faasoa. Ei, ei, Ioe na ou vaai i ai i lana tusi. Aisea ua tusi ai faapea? O le uiga o le tusi lenei, o le taufaaleaga. Ae oso o le tagata guilty. Le a le mea ua tusi ai, fiafia tele ia e faifai tusi. Ae o fesili, ua tau mai i le atunuu le auala na ala ai ona sola ese mai ma Australia. Don't worry, I've got it all sussed out. In fact, o lo o i ai nisi tamalii o lo o lagolagoina, i ai a latou tusi ma mea sa ave i le Matagaluega a Leoleo ma nisi, lea ua valaau mai ia te au, latou te fesoasoani tuufaatasi uma mai a latou, then I will present it. O le faamoemoe o le tusi lea na avatu i lau, i lau, i lau galuega, e, ia tuli oe ma le galuega. Well, that's the only way that you see it, Tuilaepa. That's the only way that you see it. Sorry. Ae nofo foi la e tilotilo. Ona ua fai mai e alu le PSC la alu i leoleo. Go for it. Go for it. Vatu se solofanua e sasa ai te tamoemoe aua e le mafai ona e savali. Vatu se solofanua se tulou faafofogaaga Samoa. You know what you're saying? Are you trying to threaten me? E le fefe moafanua ia te oe po o se isi. Na o le Atua soifua ou te fefe i ai. Malo, matautia ia faiga sole. Matautia, ioe. Ia ia faiga. Matautia, ae galo ia ia. Lea la a tapena uma mai mea, ia ta, ua fai mai ua ou nofo ma, ua ou nofo ma faailoa i le atunuu lona tuatusi, o lea ua le i ai sona malupuipuia ua o atu tagata. I only tell the people the name of the street. I didn't name which apartment or what number. So get your facts right. Ua iloa. Ma fai mai, ua ou faafefeina atua ia, oi, ta fefe. Ae o au faafefe ia sa fai mai te au. E na ua fai atu. Na ua fai atu. Se, ai ua manao e toe tui se vae o Muafanua ma ana mea fai tele, sau. A le nofo atu ai, sau ta fetaui, if that's what you want, come forward. Aua e te alu e te lafi mai, na e sau la ia faaaoga fake pages, tusa e tasi le aso fai mai e le tau faaleaga. A o le isi aso ma le tusi. Na valaau mai tagata ia te au, Muafanua, ua e vaai i ai i le tau faaleaga lea ua aumai i luga. Faapea la na sau i luga o le page lea a le Soona Lote Motusaga, mai e 3 page eseese. Ae aumai ai loa laia i luga faapea mai, ua ou gaoia uma tupe a le SSIG. Tuilaepa, e te i totonu o le tatou SSIG Global, o Manufui o le Pelesitene a le matou SSIG nei Niu Sila. E te silafia ou te failautusi nei Niu Sila, ou te failautusi i le Global. Yeah. La mea la o lotea ai tupe o lo o i ai lava le teu oloa a le SSIG. I have never kept a cent o tupe. E tulai lava le afioga a le Manua a Leota, a o ia lea o le teu oloa a le mafutaga a le SSIG nei Niu Sila. O a lava ni matou fundraising, e handle lava e le afioga ia Leota ia tupe. O ia foi e fai le banking, o ia foi e ma te o e saini po a manaomia ni tupe i mea fai. Leota, he prepares everything. Ua e vaai le iloa e lou tau faaleaga. Ala la ma ua e lafi tua fake pages. La ma ua e lafi. E i ai ni fake pages e sau ai tua ia ia le fake pages la ia le faapea o lena aumai ai i luga le tau faaleaga le ia te au, a o le isi loa aso manu ae mai lana tusi. Ea. Bring it on, bring it on. Ae a faapea o e te sau vaai, ua e masani lou olaga mo le lima tagovale pepelo o tau faaleaga. Ia, ou te manatu a Muafanua o le tapenaga ma tele o le vaega o le fua ua tagai i ai. Mai ai taaloga, mai ai tuugavaa, mai ai faaaloaloga, aumai ai mo mea o taavale teuteuina, so o se itu taaloga e 99 i le 20 taaloga eseese ia na faatino. Ioe. Ioe, ae na faataunuuina i lona tulaga matagofie, seia oo lava ina toe fai ia mo'i ia, o au ua tau toeitiiti lava maligi o talu i mata nei le closing, lea na fai nei ina ua fai upu mulimuli, uma faaaloaloga, alu atu le faili a leoleo i totonu. Ua ese lava ota lagona, ese lava ota lagona. Ioe, ua toe vaai ia Samoa i lota laitiiti mai ma lota tilotilo i talu mai ma le laueleele na ota fealualuai ai. Ua momomo lava lota loto foi lele na leila. Ae i lalo o ia vaega uma Muafanua, faafetai i le Atua, e ui ina loto leagaina ia le tapenaga, a o lea lava ua ai o le afuaga lea o le faataunuuina o mea uma i le manuia ma le sologa lelei. Ona e a? Na lamatia. Ioe, na ave i ai faitioga, na loto leagaina. Aisea? O i latou na latou uuina le malosiaga tau tupe i le atunuu, ua fuā e toe tilotilo atu, ua ese lima ia ua faasoasoaina le tamaoaiga o le atunuu. Ua le toe i ai so latou leo, ua le toe i ai so latou leo i totonu o le taupulega o mea a le atunuu. Ua le toe i ai so latou leo i totonu o le lufilufia o tupe, fai atu lea mea, fai atu lea mea. Aisea? Leaga na fai e sau ai le pule toatasi mea na, o lea la ua misia le vaega lea. Ua vaavaai atu, e tofu le tagata ma lana matafaioi e fai. Ia, sou finagalo e faauma mai lea vaega o le fua. O fuafuaga lelei ia Tuilaepa, le maimoa Samoa ma le lalolagi atoa. Fuafuaga lelei. E le faapea e fai toatasi e le afioga i le Palemia. Tofi komiti, ave le avanoa, faataua le agavaa o ia tagata ma ia. Sa tuu lava, a fea o i ai? Le faamaoni foi la o latou lea ua toe faafoi mai, le tauleleia la lea o le tapenaga lenei na i ai le tatou Sisigafua. Pei o te faaigoaina au ia, ua toe faafoi mamalu o Samoa ua atoa i i tapenaga nei o le Sisigafua. Ina ua ou matau atu i le savali i le taeao, Na maligi o loimata Tuilaepa. Na maligi o loimata o faapea, oi, talofa e, amuia latou ia ua savavali i le taimi lenei. Manatua, ua simā atoa le taligalu. Ua simā atoa le taligalu sau mai Vaisigano se i tau i Mulinuu. Ua faigofie le savavali a fanau ma tagata i le savaliga lenei. Ona o le a, ua lelei le auala, ua uma ona toe faaleleia uma le auala faalautele. A, le manaia o tapenaga uma nei. Ia, ae nofo ma tagai ai, ia, taimi o te savali ita i le aoga a Pesega, a, le muga la, ae faafetai le alofa o le Atua, sa timuga le aga Samoa, ae malama ae le taeao o le savali. Solo tagata i Mulinuu, oka le manaia o le lagi lelei. Viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. E i ai lava aao mafola o le Atua e faamalumalu faamanuiaga i si o tatou atunuu ma le latou tapenaga. Ese le manaia o lea, pei ona ou fai atu, lea sa saunoa le toatele, saunoa nisi o nisi o foi o tulatoa o le atunuu sa tu i tootoo, e le i tupu muamua lenei mea, o se mea fou lenei mea. O pine faamau la ia Tuilaepa, o pine faamau nei saunoaga. Saunoa foi ia le sa tu tootoo mai Tutuila ma Manua, faafetai i le amanaia ma le faamaite. Aua ua leva ona le toe valaaulia Tutuila i ni a tatou sisigafua. Leva ona le toe valaaulia. Ae ese le manaia o le tilotilo atu, o le sui o Toelau, o le sui o Toga, o le Malo o Fiti, ma Malo eseese uma o lo o i ai i totonu o le tatou faigamalo, sui o Saina, Iapani, Amelika, ese le manaia. Manaia foi le tilotilo atu i luga o le maota sa i luga o le stage o lea sa nonofo mai ai latou. Oka teuga, teuga ma, you know, all these ambassadors, embassy, commissioners and consulates. Ah, la foi e fiafia i latou. Tagai foi la i tatou faaaloaloga. Na uma faaaloaloga a tatou a ia faaleaganuu. Liliu mai loa tali ia tatou malo mai fafo. Le manaia o le faaaloaloga. Le na ave i ai o latou siapo, ia ma latou hampers, mea tau lavalava ma o latou laei. You know, tapena maeaea uma le tapenaga o le tatou to le pulou, ia, avatu ai le ta faafetai i le afioga i le alii Palemia ma le faigamalo, ma i latou uma sa sao, sa fai lo latou sao i le tapenaga o le tatou sisigafua ua uma nei. E le o se tamai tapenaga, leaga e pei ona fai atu, 5 masina, you know, it was such a big event for such a short time. And I know for a fact, le afioga i le Palemia Laaulialemalietoa, he is the number one master of these kind of planning. Yeah. Saofai le afioga i le Taitai o le atunuu ma le master plan, blueprint o le mea, master blueprint. Absolutely, Tuilaepa. Fai lau talalaga tulaga foi na tupu i le South Pacific Games 2007. It was such enormous big event. Malo, faafetai. O si au mataupu mulimuli lava lea, ou te na ona ou faailoa atu lava, a e fia comment i ai lelei, a leai, e le mafai ona fefe ai lou loto ou te talanoa i le mea lea. Ia, se i fola ia. Leaga o le tagata matautia foi ana upu e fai i le taitai o le Malo. Faaleaga le Malo. Ae fai ane nei tapenaga nei, saofai mai ai i le pito i luma. Pei lava e leai se mea na tupu, pei lava e leai ni ana tala taufaaleaga i le alii Palemia. Leaga. So pei o le mea ua tupu mai ia te au, e le sese lava le upu lea. O mea na tutupu, e toe tutupu foi. Pe a le fofoina le mea lea. Lea, e le, e le tusa pa nisi mea le la ua va faalelugali, nisi feau ia ia polokalame. Ae leaga, o au le isi tagata na sau i ai le asuasu o le alii lea. Ioe. So, o le uiga la o lau tala, e te le po ai ai le fiafia ia te au, ou te le popole i ai. Ae tatau na ou faaleo i luga o le ia benefit ai le Vaega Faaupufai ma le Malo. benefit ai le lautelega o tagata. E le faapea fiafia sau e sau a luma mai ma saofai mai luma o mea ua tapena e le Malo, ae liliu lava i le tua faaleaga le Malo. Pei o i ina e le nofo lelei, it doesn't sit well in me le mea sole. Ia. Tuilaepa. Moni, na ua faaleo ia lau fanoga e tusa ai ma ioe tatou uma na tatou lagona le lagona lea. A o faafofoga mai foi le Afioga i le Palemia, aemaise foi la le Afioga i le Sui Palemia. Ona ioe, tele ni lafoga sa ona ia lafoina i le Afioga i le Taitai o le Malo. Aemaise ai foi, e le na o oe, o le tuualalo lava ia lea e avatu nei a o faafofoga mai le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, e le o faapea o tusitusilima atu i lau Afioga, leai, tuutuu atu i ou autafa, leaga ou te iloaina o lo o pisi oe ma le tapenaga fai o le tatou budget, o le tapenaga o le tatou fua. You had no time to look at all these comments, very negative, abusive, foul-mouthed comments mai lou alii. O ni upu e le tatau na tautala ai, sa ia lafoina. Na i ai le taimi na fai atu ai lau comment, ua pei oe e leai ni ou alo tamaitai, i au lafoga ua le manuia upu le mafaufau ua e lafoina i le atunuu. Ia, le tulaga na, pau na e faapau atu ai sau au tala i le mataupu ua e aumaia Tuilaepa, ona ioe, e le faapea e te fia iloa loa i luma o tagata, na e sau loa lea e molemole i autafa o le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia i lou fia iloa ma lou fia tama'a i luma o tagata. Lelei, faafetai. Pia pei o si mataupu na e taualuga i ai le ta polokalame, e faamatala ai lo tatou tauteava, taute alolofa uma i lana Afioga i le Sui Palemia. Ioe. Ae e le e foi le tatou ava ma le tatou e faamanualia ai le lautelega o tagata i le fiafia. Anyway, ua lava i ta talanoa i ai i lea mataupu. Faagata ai i la ua faafofoga mai ua fofola atu, talitonu ia i ai se taimi ia ona i ai lea o se latou fesootaiga pe fesootai mai. Ia, ua atu ia le avanoa, ona o le ta taimi e ta te fia tupe foi ni mataupu mai Samoa e faauma ai le tatou faamoemoe i Samoa pe a? O le taimi lenei, ese le amio leaga o Tafiamalii. O lea ua sau ki gagā lana TV, faamatamata mai, la ua on mai le ball a le tatou faigamalo. La ua on mai le ball i le taimi lenei. Ia, lea, leai faauma pea polokalame, lava le lava tofa e tetee ai le finotia. Avatu ai le faafetai ma le faamalo i le tatou faigamalo. Faafetai ua tou faaeaea Samoa, ua tou toe faafoi mamalu o si o tatou atunuu i le tou faiga sisigafua lea na uma atu nei. Le faailogaina o le tatou 64 tausaga talu ona tatou maua le saolotoga o le tutoatasi o Samoa. Malo le pule, malo le toa, malo le fai mea lelei mo Samoa, aemaise foi alo ma fanau i le taimi o i luma, o i e limataitaiina ai i latou. Ia, o lena Tuilaepa, lau faafofogaaga Samoa, ia, o na ua tolaulau atu ni maua manatu tusa ai ma le tatou sisigafua na uma nei, ese le manaia, I rated 10 out of 10. Leai se mea na pau i tapenaga, tu lava le tagata ia lona tofiga ua uma na tofi ai le komiti ma i latou uma i mea uma o le tatou sisigafua. Faafetai le lagolago a tagata o le tatou atunuu, faafetai le lagolago i itumalo taitasi o i latou uma foi na fai le latou sao galulue. Le mea mataina Tuilaepa, e le mo taimi ia e faagasolo polokalame, e te vaai atu i tua o le background. Pasi ifo lea Dyna, pasi ifo lea le Land Cruiser, talau uma mai mea i lalo, toatele. Ou te talitonu e fia matamata foi latou, ae o le a, o le lotonuu ina ia faataunuu ma le manuia fuafuaga. Lea e avatu ai le faamalo ma le faafetai i le tatou faigamalo ma le Kapeneta ma i latou uma na tofu sao i le tatou faamoemoe. Ia, ia sa tatou Samoa i fafo, ia, o se talatalanoa atu lena, le faailo i mea tutupu, mea foi sa tutupu, ia, ma nisi foi se i tatou talia, o le a se tali mai o le tulaga o le lea na mention nei i le aso le afa 12, ia le tulaga o le case ia Vaimauga 3. Ia, ou te manatu pe a e finagalo ai, ia tu ta Asia mo le weekend pe a faapea e te finagalo ai, a faapena ia. Ta Asia mo le weekend, ua ou fia matamata i le mall ma teuga ta. Ia, faafetai tele, Muafanua, malo faafetai mo lou taimi faaavanoa, ia, le sao foi o le ta polokalame, ia, alofa tele atu mo oulua, i ta feiloai telefoni i se taimi o le afiafi nei. Ia lelei, ia. Faasoifua ia Samoa ma lau faafofogaaga, alofa atu ia Soli ma whanau. Soifua. Ia, soifua. Ia, manatu lena, Samoa, e le faapea la la, la tuu atu ia Muafanua e alu e matamata. Ia, a ua faavalevale atu ai pea faapea, leai. Manatu ua lava le tautua mo oe Samoa i lenei vaega o le afiafi. O taeao ena foi tatou toe feiloai ae faafetai tele lava mo le lava papale i le tatou tautua ma le auaunaga. Ia manatu foi o le a seu lou vaa i fanua manuia. Faafetai i le Atua, lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o le tatou Sisigafua ma le mamalu o le Malo ma le Palemene a Samoa i ona taitai mo ia faataitaiga lelei ua toe avatu i o tatou tagata e taua Samoa mai anamua. Tatou te le toe foi, tatou te nonofo i le tuanai, ae tatau ona tatou manatua faaauau mea sili ma mea lelei, o a mea le lelei mo le soifua ma le ola, faatea ma faatafea i nuu le aina. Mo le taimi nei, o la outou auauna masani, o Tuilaepa, faafetai Liosua, ou te faapea atu ai, ia soifua ia ma ia manuia oe le.